Abanchwa b'Omonene, nairanire ng'a mbuya mono ase engencho y'ebiro ebiya ebi Nyasae atoeire. Amarieta igo nkorokwa Evangelist Douglas Otiso, Omotebi seito gusii aiga, nagokire mbuya mono ase engencho y'egesaku ki'omogusii, omonto ominto ande onsi asore, aiga seito Kenya, na abare chinsemo chia isiko isiko, nairane Nyasae mbuya mono ase engencho atoeire ribaga eri, intwe tore moyo, twaumeranire tomobake Omonene na komotogia. Mwanchwa ontegererete, igo nachire komanya naye nabo okombera kerori ng'a okoba kwao moyo Nyasae. Okoba kwane moyo Nyasae. Ekero kwenyorire ore ande onsi aria asore, irane Nyasae mbuya mono. Abanchwa ase nare kwarure, ase nare narure. Onye tari Omonene Nyasae, onanga tori moyo, onanga okwe, onanga ababisa bagoite, onanga abarogi bagoite, onanga endwari egoite, lakini ase engencho y'obwanchani bwa Nyasae, ase engencho y'obuya bwa Nyasae, that's why ore moyo omwanchwa. Igo nairane Nyasae mbuya mono ase engencho ye ribaga riria atoeire, ase engencho ye chistudio chiaito, base abanchwa ase engencho y'ebiro, nanchere nsome ring'ana ria Nyasae, erio tokore amasabo, na Omonene anyare gogosenia kegima. Amariko agoteba ase egetabu aa. Mungu wa Yakobo, unastahili kuabudiwa, eh, unastahili, eh, nasema Baba, Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili, wastahili Yawe, unastahili Yawe, kuabudiwa, oh, oh, oh. unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Unastahili Yawe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Okobekaine Nyasaye aye rieta riao manyara ingigekobwete Nyasaye ebionsi nebiao manene iki nakoe Nyasaye na bionsi nebiao tata yankoesiko nebako neyao kare na kare na kare na kare na kare iyamono Nyasaye tunakuenzi mtakatifu haleluya wasana pokea sifa Bwana Hosana haleluya hosana haleluya hosana haleluya hosana Haleluya, hosana. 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 Ah, Amen. Hebu hebu tuombe, hebu tuombe ndio tuanze. Hebu tuombe tuanze. Kama uko pale home, kama uko mahali pale ambapo ulipo, karibu sana ili tuombe tukianza katika jina la Yesu Kristo. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahimu, nimesimama tena jioni ya leo katika boma hii unaipenda, katika familia hii ambayo unaipenda. Baba, nimesimama kuliinua jina lako mtakatifu. Wewe pendeza ulikuweko, wewe uko na utakuweko milele. Baba, ni lipi linalokushinda? Hakuna. Mfalme, tunashukuru kwa umbali na gharama kubwa ambayo umeilipa kwa sababu yetu na kwa sababu ya wapendwa marafiki wetu wote ambaye Jehova wako sehemu mbalimbali, wengine ni wa familia, wengine ni wa nyumbani. Tunashukuru, tunalisifu jina lako. Epeneza, usiku wa leo tumeunganika tukupe sifa licha ya wenzetu wetu kulia na mfalme wakiwa katika hali ya machozi. Hivi ndivyo maandiko yameamulisha ya kwamba Baba, inakupendeza wakati ambapo tutakusanyika katika nyumba za matanga tukuinue na kukuabudu wewe. Epeneza na sifa na utukufu zitakurudia. Hivyo ndivyo inavyokupendeza wewe. Basi Baba, tuko hapa, tunaomba ututembelee kwa kutuguza, kwa kutuponya, kwa kunena nasi, kwa kutufanya mfalme kukuelewa na kuelewa mapenzi yako sana, katika jina la Yesu. Baba, usiku wa leo nakuja kinyume na nguvu zote za giza, maroho zote za devils worshippers, maroho zote za upinga Kristo, maroho zote zisizotaka Mungu ninazishusha katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako, ninaomba utukufu wako Bwana uwe mahali hapa, naomba neema yako itutoshe hapa, naomba Jehova nishi e, malaika wa mbingu wawe pamoja nasi hapa tukaunganike na masherapi na magerubi tukakuinue tukakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Katika sifa tembea, katika mahabudu tembea, na katika neno lako tembea, katika jina la Yesu. Tata kito lako bake tokoeshiko anchobe na intwe ebakonesike kwiranira siri la Yesu Kristo ninoma na tukushukuru kwa pale, sema amen. Amen. Ukiwa pale mbali, ningependa nikukaribishe Otieno, nataka hii spika ikuja hapa, ile yenye iko pale juu ikuja hapa kwa sababu ya feedback. Tunataka tuingie katika hali ya kusifu Bwana. Tubako nene tumsifu Bwana. Eh, tuimbe Kikisi, tuimbe Kijaluo, tuimbe tuimbe Kikalenjini, tuimbe Kikuyu, tuimbe lugha zote tukamwabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ningependa kama uko pale bado naendelea kukaribisha, yani baribarare ngong'endete kobarigania ng'a mobare kabamo na nche iga iga e, tukae pamoja hapa na ili tuweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini kwamba unaendelea kunipata mpendwa, vile ambavyo naendelea kukaribisha namna hiyo. I believe that we are together. Tuko hapa tuweze kubarikiwa pamoja, tuko hapa tuweze kumuinua Yesu pamoja, na inampendeza Mungu hivyo katika jina la Yesu Kristo. Yes, lete hapa ziwe hii, ziangalie zote pande hii ili tupate feedback nzuri katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Simamisa hii ndio isitupigie kelele. Wekelea hii juu yake. Haya, ziweke zote hapo. Thank you, thank you. Hii spika ya pande hii geuza hivi tuangalie. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yes, ni yako kuta. Tukaona. Ah, basi ningependa mpendwa ambao unatutazama katika runinga yetu ya Otis TV. Ah, tuko hapa katika poma ambaye ah, wenzetu wako katika msiba, poma ambayo imezingirwa na majonzi wakati huu, lakini tume, wameonelea vyema tuwe hapa katika hali ya kumwabudu na kumsifu tu Mungu. Yaani Mungu asifiwe tu usiku wa leo, Mungu asifiwe tu, ah, Mungu tu apewe sifa, Mungu tu ashukuliwe kwa sababu umbali huu, gharama hii ameilipa Bwana. Kwa hivyo uh, mpendwa, ukiwa unatazama pale ni katika kipindi tu tunajiandaandaa katika hali ile ya kwanza, na tuweze kumpa Bwana sifa katika kuimba, katika kusifu, na itakuwa salama, itakuwa salama. Nataka utupe beat ya uh, praise ambayo tutatumia kumsifu Bwana. Tutasifu kiazi kina Otieno humu hapa, tutasifu tu kiazi, kisha baadaye tutaingia katika nyimbo za kawaida, tutaimba zile nyimbo. Nina nyimbo kama uh, nina nyimbo kama 100 na kitu, lakini kwa sasa nitatumia nitaimba nyimbo kama 9, nyimbo 9, 8, 9 hivi. Kisha baadaye tutakuwa tumebarikiwa kidogo na maombi, alafu tukijipanga kuhusu siku ambayo inaifuata asubuhi, tukafanya sherehe hii na itakuwa salama na tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo kama ile piti imeshawekwa iwekwe. Hizi waya zote zikatae speaker. Ile piti yetu hapa. Kwa nini speaker zinapiga kelele? Tuvumiliane kidogo. Tuvumiliane kidogo, tunatengeneza. Speaker ya juu angalia hivi. Nasikia kama sauti iko haichakuwa vile nataka. Hapo. Hapo. Haleluya. Haleluya. Eh, nivumilie kidogo nitengeneze hii mitambo vizuri. Weka intro hapo. Nivumilie kidogo nitengeneze hii mitambo vizuri kisha baadaye tuanze. Second Chronicles ase egeswahili bagoteba ng'a Mambo ya Nyakati gose amang'ana y'okoiranerera 15 mstari wake wa kwanza 15 oroche rotang'ani marika agoteba iga, Ndipo Roho ya Mungu akamujia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amuraki Hasha, akamwambia, nisikie e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha Mungu naye atawaacha nyinyi. Tiga tosabe. Tata Nyasaye mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao Omonene, mbuya mono ase eng'encho ye ring'ana eri iga Nyasaye. Tata abanchwa bantegererete, bare Qatar, bare America, bare Canada, bare Gusii, bare Kenya, Nyasaye na chinse ao ao. Tata Nyasaye basesenie. Ring'ana eri rigorikwana tiga Nyasae origore ase enchera ya beene, obaagate na kobasesenia na kobaa ogosemeria ase erieta ria Yeso Kristo, omwanchi onye korariteba ng'a Amen. My brother and my sister, ontegererete ntete gogotebi ng'a buna nachaka goteba ng'a okoba kwao moyo Nyasae. Namariko agoteba ase ebuku twasomire ng'a ring'ana ria Nyasae rikamochera omosomba o Nyasae okorokwa ng'a Asaria, omwana bw'Odedi. Ring'ana eri rikamochera, agatenena bosio bwa Asa, akamotebia, Tegerera, ee Asa, buna Omoika gose ring'ana ria Nyasae rigoteba, ng'a Nyasae nare amo naye, ekero naye orabe amo nere. Ntaete naende koirora ring'ana eri buya, ng'a Nyasae nabe amo naye, nabe amo nainwe, ekero morabe amo na Nyasae. Namariko amaya goteba iga, ng'a natare amo nainwe na komenya amo nainwe ekero morabe amo nere. Korende ekero moramwange Nyasae, rirorio Nyasae niatanane korwa ase more. Abanchwa motegererete abana ba Nyasae, ntaete kogotebia ng'a buna ore iga tori aye bweka, Nyasae nare amo naye. Abanchwa bantegererete imaete gweteire a lot of situations chinyinge chiagopreshire mpaka chiagoitire omoyo. Abanchwa bane montegererete nomaete ng'a gwatwarire stress ase eng'encho y'amang'ana gete otagete abe buya lakini asinya koba gose atrei koba mpaka kwaigwa gwakure omoyo. Abanchwa bane nomaete ng'a nonye abana baminto aba montegererete abande bare America abande bare Qatar Nigo gwachiete, nigo orarie ase engencho y'emeremo, lakini nomanyete ng'a emeremo eria yakomekire kwabeire, kwabeire buna omosibwa, gose kwabeire tied up, yagosibire, mpaka chinsa chinde okorengereria ng'a onyore ribaga otimoke, lakini ase engencho y'amang'ana amange agokomiga, mpaka kwarora ng'a kwarora ng'a toisaini, kwarora ng'a nigo oraye bweka, kwarora ng'a gwatigaire, kwarora ng'a nigo ore eroro. Igo mbwate ring'ana erimo abana ba Nyasae ntagete gogotebia, ng'a Nyasae nare amo naye. Nyasae tari iga ase engencho bweka. Nyasae nare Amerika, Nyasae nare mwao, Nyasae nare abwo Qatar, Nyasae nare ase omochie oyio, Nyasae nare ase emeremo eyio yao. Abana ba Nyasae, na koba koba na Nyasae, egere bwenekie koba amo na Nyasae, morangerie ekero okorera, morangerie ekero ochandegete, morangerie ekero obwate stress. God is always there for your life. God is always there ase obogima bwao gokorwanera abana ba Nyasae. Tiga gokumia ase engencho y'ababisa. Amariko agoteba ng'a ituko rinde rionsi riria orabe amo na Nyasae, enchera ende osemerie Nyasae, enchera ende omorigererie Nyasae, tagogotiga. Tagogotiga abana ba Nyasae. Amasabo ao aria ogosaba abere, nonye tomaeti gosaba buya, nosaba amang'ana abere ogotebia Omonene ng'a nonde andore, God, Mungu anasikia. Norora ng'a sometimes chinsa chinde okomenta koba na stress, kwaba namang'ana amange, either nababisa bagokoa stress, Either nababisa bagogoonchobani, either nababisa babeire buna babeire, either ase okorua, either abanto ba seino, either mino, either mwao na mokao na abana bao, the situation that you are is not good, you are complaining, yani in another way you have stress, you are pressured, umesugumwa na maneno mpaka bono iga gwasinyire egento ogokora, sometimes nonya eserekari teri gogotegerera, sometimes nonya abanto ba seino mbari gogotegerera, they don't understand your problem. They don't understand what you are going through but today my brother nakuja na neno la Mungu ambalo linasema you are not alone but uko pamoja na Jehova. Tori aye bweka nore amo na Jehova nore amo na Nyasaye morangerie Nyasaye nakororokanera morangerie Nyasaye naraigure ebisieri morangerie Nyasaye goitabe akoruserie situation enkong'u ere ase obosio bwa abana ba Nyasaye ntetontegerera buya abanto mbare barwarete Gwachire chinyagitari gwatebigwa amang'ana, gwachire chinyagitari kwarorire ebikone, gose kwabetirwe namang'ana, gose kwagosirwe neriboti y'omonyagitari, mpaka gwaikire ase gete kwarorire nigo oraye bweka, gwatemire kwerwaria asinyire, oborwaire gwatebigwe noborito, gwasinywe ng'a eyo yogochakera. Let me tell you my brother, gento nkeiyo kebuete Nyasaye. Nonya noborwaire oborito, Nyasaye nabwate richibo. Nonya nesituation eria enkong'u, Nyasaye nabwate richibo abana ba Nyasaye. Igo nachire neng'ana yogotebi ng'a Omonene agakwana na Asaria omwana bw'Odedi, akamotebia, Inche nimbe amo nainwe. Ekero Israeli babete isiko gochia inse amariko agoteba. Hiyo spika ingine inaenda niangalia hapa. Yeah. Tukifika mbinguni, kuna wimbo mmoja tutaimba, wakati mama aliyelala hatafufuka na wote waliolala wafufuke. Basi tutakuwa na wimbo, tutakaa wimbo mbele ya kiti cha enzi. Lakini kando na hii, tutakuwa tunainama, tunainuka, tunainama, tunainuka mbele ya kiti cha enzi. Je, are you ready? Arabeka chingwa vya kore moyo. Wapi vigelegele kwa Yesu wewe? Pigia Yesu makofi mazuri. Matege tujaza kile. Ndio tuna bandera bara tena. Usione chui akiwa amenyeshewa ufikirie ni paka uguze. Na nyote paka ulete kutikana yote banga enje. Nchi mweka kutikana baba. Eh na kitu kile. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Unabarikiwa lakini. Nina nyimbo kama 9 10 hivi. Nataka nikubariki. Haleluya. Kama uko mahali unaweza sikiza ni sawa. Ukipata kiti ya kukaa ni sawa. Ukiwa mahali penye unaweza sikiza, ukisikia kudansi ni sawa, lakini nataka sana hizi nyimbo ambazo naimba, naomba ziwe mguso sana, ukasikize sana, maana it's not just it's not by just si kupita tu ama si kuimba tu, lakini naimba because nataka uget something, nataka upate kitu cha kukuchenga na kukutia tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Nyimbo zangu mingi nimeimba, lakini lengo langu sana ni kukutia moyo. Watu wengi wanapitia challenge mingi, kama si pesa, kama una pesa kuna kitu inakusumbua. Kama una wengine yule mwenye hana pesa analia hana pesa na analia na mambo mengine, na yule mwenye ako na pesa analia shida fulani, shida fulani, shida fulani. Kwa hivyo hii dunia ni ya machozi, malalamiko na kulia kila siku, lakini mimi naimba nikisema licha ya kulia kuna matumaini. Yani baada ya kulia ama hata kama kuna hizo changamoto, nataka kusema there is hope, kuna matumaini. Kuna jambo ambalo napenda kuambia watu, hata kama una kila kitu ama hata kama umekosa kila kitu, hata kama uko vile ambavyo uko, shukuru tu Mungu uko hai. Na kama uko hai, kuwa na kitu ambacho kinaitwa hope, yani matumaini. Eke gusi ogosemeria twara ogosemeria ekogera muntu ndi bwensi osirie ogosemeria igakwete na onyore moyo. Nasema Kiswahili, kama mtu amekosa tumaini, huyo mtu amekufa hata kama hako hai, kwa sababu brother, matumaini yanakufanya ujue kuna kesho. Matumaini yanakufanya ujue siku moja utatoka in that situation, you will be in another situation yenye utafurahi na kusherekea kwamba jana nilikuwa pale, leo niko hapa, kesho nitakuwa pale. Kwa hivyo mpendwa, kuwa na imani, kuwa na tumaini, tumaini na kufanya kuishi kesho. Wacha niimbe wimbo mmoja wa kwanza, nitaimba kama Kikuyu Kikuyu hivi, lakini nitaimba kwa lugha ya Kikisii, wimbo ambao unasema mimi nimeshangaa omoringe ntoki hegwate gitare, yani msisi abona kwa Kiswahili Kiswahili kyatigarete Mombasa na Tanzania omorina kyo kwa Kiswahili si misisi sasa moja Kuna misisi na kuna musisi. Hiyo sasa, hiyo misisi hiyo ngento root root na root ya basongo hiyo root, yani omori ngento kyangwa nekigushira kimanye omori ngento ki gigwate gitare, yani hiyo musisi ni kakitu kanakuwa kadogo namna hii, lakini kanagonga mwamba, kanapita katikati, kanatafuta maji kalete kwa mti. Wimbo unasema namna hii brother, amaje nga yakorwa nga yagocha atanya guichora maji huwa yanatoka wapi na yanaelekea wapi, na ni wapi hapa hayajawahi jaa na ni wapi hapa hayajawahi isha. Wacha nimbe ule wimbo. Wimbo huu mimi naimba nasema, Bwana kwa kweli naondokire, yani nakumirie nani naondokire. Kama hiyo song umeipata bro, achilia hiyo song, uachilie hiyo song. Nataka kusikiza hii maneno na Bwana Yesu atakubariki kama uko pale. Ayantegere agere tarakura kurwanga hakikisha ngo maneno kwagachire maneno kwa tu atogosemeria aya tari matanga kawaida. Haleluya, aya tari matanga kawaida. I know you are here, uko hapa na huko hapa sio kwa kiajali, huko hapa sio kwa sababu umechipata. No, Mungu ana sababu kubwa. Jackie ogotera ngogotera, nipe sauti tuta. Ambia mwenzako Nyasaye okorusiria are ngachia amache akorwa aro ebitunwa ebi biteneine abanto tore igoro buna agangaete na egetunwa igoro tore ng'obe egeto igakoro kumanyara pigia Yesu makofi mazuri. Nataka nikuletea wimbo mwingine. Huu wimbo naona wamama wako na nguvu kidogo hapa, wanaweza nyegera. Huu wimbo niliimba ni wimbo wa harusi, lakini nimeimba purposely kiunabii. Inamaanisha namna hii, kuna watu mpaka saa hii miaka yako, kuna kitu ambacho ungependa sana kwa watoto wako haijawahi fanyika sana. Msasi anataka kuona mtoto wake akiwa amefanikiwa, haoleke vizuri, haende kwenye poma yenye namwogopa Mungu na poma nzuri, hapate watoto safi na bwana yake waishi maisha mazuri. Hiyo ndio ma maombi ya kila mzazi, lakini kuna wazazi wengi wamefunjwa moyo baba kwairiria atä ira abantu ebinyoro mwana nyaga begokora are nyangi ng'ore ande bagotaba ng'a motang'ani bosibori nero maete gwatekeria ati bono kwairiria atire korwa mwaka nyamioro 7 mpaka bono 19 mpaka 2000 bono iga emiaka yaerire aye mwana oo bonsi pi kwanyorete saba oyo ndasokerete rikanika keroka igo rikanika na jirani mere moria tari bobe oyo ndasomere asokerete rinamba nyacheki moina oyo ndasokerete omongwana gete okonywa nyasoremera buna eri nakanyure kare oyo ndasokerete emansa etamaeti Yesu ekoramobaraga ocha na omwana ogotuma buna emansa ng'a iyolo ocha nakamura kari kari okagete ng'aka karakunga abatari ngatiga nonye esukuru rero gakong'onte gachi sotiki chebirate sotiki chebirate chebirate bakagera abanto bakoburia abana mbare ngobwate ogotantana bakobwate abang'a oyo bale saba ase eng'encho yani bako disappointed. Nilimba huu wimbo kukwambia kwamba hata kama wamekudisappoint, Mungu anaweza badilisha hao watoto, na kama si wao, Mungu anaweza wabadilisha wao, na kama si wao wawe baraka zako, watoto wa watoto hao. Yani inamaanisha watoto wako sasa wachukuu wako wanaweza wanaweza kuwa something kupitia hao watoto wako, wachukuu wasaliwe wawe something. Na hiyo ili hatari tukipigia Yesu makofi mazuri. Nilikuwa nimesema hivyo somewhere hapa motonyo ningarere kurwa Neti motonyo ni ruguchi moina sabo tari moina omong'ina onde osekereirwe baba nero mfano inarwa omong'ina oria bagateba ng'a rangeri bosio boria atang'ane baba nero omanyete goaka ekiririato harusi ni tamu cha yaani akoiria turi omwana obande turi omwana obande bagacha bono rituko riria bakoboria ng'a eh baba. Gaki naye bagodisappointwa nanga naye ntwakoiriatera, yaani bakomobeta rinde rionsi nere arigwe. Arera iga arera iga bagateba ng'a rinde rionsi bono bachire bachire, tiga nkore ekeri nkonyara. Rituko erimo omwana oyo obwate abana babere, baka bamenyete nere nyomba bakomanyire ng'a oyo ere ere noe agokwera atakonyora onde. Ake igo omomura onde orure America osomeire egento eke bakoroka ng'a omo surgeon eh, moria oko kobara eh, surgery gose surgeon ekorokwa? Eye eyio. Goika iga igo okonyora omwana onde okare korwa gose ne ekanisa arenge korwa, omura oria okomonyora okomoboria ng'a how are you, tenena tomanyane, chwa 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 how are you, no you, see you, kutana ha, siachi bagateba no problem, bakoumerana ne no shida, chwa chwa chwa, abaria ase omong'ina, omong'ina omwana oria oye ogatebia mama, omogeni one ngocha ara, okoriga riarwa oyio, omogeni one ngotara are gocha, okobori ng'a eh baba, ki bagocha aye tiga bache. Omwana oria ogocha nomogeni oria. Nonya omwana oyo tamaeti ng'a oyo ne doctor, omwana omanyete nomosani anyore paraki nere okumire ng'a gaki Yeso nkonye. Oyo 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 okang'ancha mpaka na abana babere, enche chio togende aye. Bagoika ase omong'ina oria, omong'ina oria ogoteba mobango ki bono obwate? Doctor eria agoteba ng'a inche nko nanchire omwana oyo naende namwanchire na abana baye, lakini ntori ko ntori konywomana igo, tokogenda ekanisa, tokore enyangi buya igo, togende buya, manye ng'a abanto aba nairire na abane, omonto taiyo okombwatia. Omonto oria agateba ng'a enyangi konyangi, ee, mokore, ee, buna naiririateire abanto iga, ee, mambia ere gose mambia ende, yaani igo ng'akora bwa Ah, omomura oria akaenda akebanga banga akarangeria abasani baye korwa America korwa api, enyangi ekabangwa. Wewe! Omong'ina oria rituko riria agateba ng'a gaki, ogotegerera ogotera okwo gotera, iga nkorangeria abanto ng'a gaki jirani, inchuo mwerorere, inchuo mwerorere, amasabari amasabari konya ngosaba, rero Omonene osurprise, inchuo morore egento kiabeire araria, bwone. Amanye gotebia omwana one, ekero nainyoire ase kwarure, na ase kwandusirie inche, Omwana one ayio gwankoreire, omwana one ayio Nyasae atokoreire, ase oragende tomoeba Nyasae naende omokore Nyasae. So nikaamua kuleta huu wimbo na nataka kuimba huu wimbo, nataka kuimba huu wimbo uwe na unabii kwako kwamba pia wewe something will happen, hata kama si harusi, kuna kitu kizuri kitafanyika, haukuwahi fikiria kwamba kinaweza fanyika, lakini Mungu atahakikisha kimefanyika. Naye mambia osmile nacho onyonyotiso Yesu ankonyete ngosmile Nyasaye bori naga nakwete kare Naruete amasasi gatime, chibunduki gatime, Yeso agankonya, aye ning'o atakonye? Omanyete gochia korigia chigari echi kende nachingiya chingiya chingiya nakesabu ng'onye ndiri konya ntaratoreka. Nakaba nonya goeta ng'a onde naro otigete laptop. Abana baye gochitarera. Baye gochitarera. Aro Yeso okorusia are abanto are. Nipe isong, nipe isong. Nipe wimbo, nipe wimbo niimbe na tuweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Ah, sikiza tu sauti sauti. Bwana sana. Wake up, Pigia Yesu makofi mazuri. Naona mwenye kotaro kotaro kulikuwa wegete. Pigia Yesu, nijua tu hiyo ni sambo. Okay, pigia Yesu makofi mazuri. Lakini tebe mwone nere, tebe mwone nere nga oh. Otenga oh. Tiga maneno haya kunyore. Oanjire. Oanjire kunyorwa. Kogendera turi gose nabarosiri bobe. Entongerie kebotereria abanto nonye nkomi batari gwaka. Banto batari gosmile. Ah, hello. Bono ntaete koreta ogotera okomo. Gogoteba naki Omonene erieta riaye iga akorokwa Manyara. Kebirigo omweto, echaki mweto baba eh, nangoso mweto, mogonga mweto baba eh, tata ng'aye, aye Manyara. Lakini omanyete ng'a omo- omanyete ng'a Omonene nere okonyara. Nomanyete Omonene nere okonyara. Nomanyete nonye ekero kwebwateranetie ase kwarwete na akong'u, abande bachiire oo bakorwa bakwa. Aro, nomanyete mosani one riria epigipigi yagoutia konya gwachire, Nyasae ogokonya. Mosani one nomanyete abarogi bakobegete egetabu, tari ng'a mbakomaeti ase erieta Yeso okorwanererete. In fact onanga gwatimokire, Omonene nere otinyie erieta riao korwa egetabu ki'abarogi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Nomanyete ng'a aye onanga ngare gwakwete riria endwari eria kwarwarete okaenda nyagitari, lakini Omonene agakorwanerera okarua. Erieta riaye akorokwa ng'o? Erieta riaye akorokwa ng'o? Leta isong, leta isong. Wimbo ambao unasema Omonene aye manyara. Manya okoretera gotera konde goteba ng'a akabwata birecha. Kaninganinga, ngocha kidogo, ngocha kidogo. Konde goteba ng'a akabwata birecha. Akamoninganinga ninga. Agatachera nse. Mborangorete torokwo. Mborangorete torokwo. Aye minto. Aye minto. Irero ndero. Aye kiababa. Rero nyeche kitore. Mobasinga nyomba. Omonto atokune. Tiga manye Yeso naisaire. Okay, okay. Bono nkoreta ande matera itari bo. Tiga nararete okokoyia tumanye koirana ndindindi. Igoika ebechenchiye. Maene goika ebechenchiye. Ebirecha nere igagotugama aingotenena ororwa omorero oyo onyagotama. Hey, erende. Murangoreta torayo. Moibi tataeti koiberwa. Moibi tataeti koiberwa. Gekobwatia renda naki orakore. Gekobwatia. Bono tibarete ebinto ebi? Are you ready? Bekero batari gokoyia nkuno okomo, manya koreta ayio ande, na Omonene atoseseni kabisa. Alafu oti tembe pale maji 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 maji. Enda pale niombe maji ya kunywa. Lete wimbo. Wapi vigelegele kwa Yesu? Omwana otanyegereti ya sukuru ekarande echigocha kirankwaria eye CBC etari CBC nainoro yao kare gochenje ng'a nche ngatiga karacho ya kwamanyereri karacho karacho koruga naragi esami esami na puntamete koruka naye nora ng'okwegeria goteba ng'okwegeria isongoro atengari ecbc. Eh? Omwana ache, oyo nomosiki bwa omoika eh? Omwana oyo arora gose ne TV nanyora gochengira na ribasi, ribasi, ribasi bosio. Mong'ina oria anga ogokwania are. Kararora ya karakunuka ere. Eh? Eyasoire ya. Eh? Mongwana onde nare iga agoteba ng'a inche ngatwara arama. Arama araria. Hakuna arama huko na okagusa okagwa araria. Eh? Jesus. Unaona? Konyekera. Eh? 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 Eh, kogoka kama muziki. Akarebe kitu kidogo. Muzani ndo gokonde kwa kwa twenda amo. Tuko tukiga mai. Ekyo gorokwa. Ngare. Wako kuna sisi. Eh? Sisi ni tano. Ngasta yomie. Kontata ngo gakunu araria ba. Ko araria. Eh? Okay. Tenari go tune in. Tenari banongo tune. Otari bo. Na motebe tuacha kimakosa. Buna twachire oyo abwene. Mwateba nige koro tabegete afuta fuata. Omwana ominto ore buya. Eh? Kwarire machande? Ya, tuko kwa kana topima tore tenari bana. Ah, chukua ya simame pale. Simame pale. Wataingire data. Achukue karibasi. Anyone nige tiro kia kanene. Ataka tigambe kani utro bono nige tiro ko kani utro ya tenda bono. Eh? Egwatemire kwirwanira musanyo. Bwana Yesu asifiwe. Eh, Bwana Yesu asifiwe. Bata abantu bamete matanga abantu bakwenda obarira. Tayo muri nera sole sana. In fact kurara ko mongino yo nigo kora mogoko. We are here to celebrate. Tari bagaki. Ase ng'encho ekero arenge moyo Mungu alitupea kama zawadi, na wengi walifurahi na kuenjoy katika maisha kuwa hai kwa huyu mama. Haleluya. That's why twachire ga aye toto kuna tiga tuyunge bakaboki naende nonya omoroberio omambi mosani one igo ore very super egento kero akogotera saba abanto baminto bachire bwate etengo Yeso omoyo are inki kero gose bono gaki haleluya barogi mbarenga bara eh? Mbara okay naigure omong'ina onde agoteba ng'a embara bakachikasi nchito Lakini ase erieta ria Yeso morogi takoreti ki? Taiyo. In fact abarogi batigarete nomong'ina oria onyarebe noyonde lakini batoreka. Tari bo gaki? Bono gaki barogi mbaro? Abaro bare on the process yogotoreka igo mbari barogi. Kwa hivyo tuendelee ama namna gani? Bono ogotera ngore ntagete koreta. Ogotera okwo iga goteba ng'a akabwata birecha akamoninganingia ningia agatachira nse. Eh? Zana. Lakini bono togotuma buna omonto oroche birecha na amaiso. Moite gochira igoro birecha agotoka egesunte ime naye naye ore omwoba togocha gocha oborabu na ogotoorokeria kwaye moite gochia egesunte moino. Amen. Eh, gochia egesunte moino aba okonyora bono omotenyo obeke enkundi birecha noare. Ogochana nabo togokong'ura baadaye. Nyagitari nchigoire banyagitari mbagomete. Tuendelee ama namna gani? Eh, mbona nataka kuleta hii gotera. Lakini nilisema hivi. Kando na vile ambavyo unaona tuna dance, do not concentrate to the dance. Concentrate kwa zile words zenye ziko kwa nyimbo. Tunaelewana wapendwa? Te teba ng'a otiso ndagogotumbuisa. Lakini tigamba egento keria ngotere ekemo bibere bitato bikobwate gose ebisoso omoyo obikwagache. Tuko sawa eh? Hiyo song iko tayari. Na simu yako leo nasikia itoi hiyo kitu kilia vizuri. Sitapenda hiyo laptop vile natoa. Lakini niweke tu huo wimbo. Akabwata birecha niweke hiyo song. Ah, natera na abaiga. Abarende gento ngerie ekibe. Batera amatera ikomi abanto baikaransete. Gokoigwa ogotera gwagosoire tenena. Tari bono lakini gokoigwa gwagosoire. Abang'ina mbangoki sana. Aye juu barankwane lakini gaki. Mate nabuga ng'a baboigotete lakini nanyora boigotete ndani ya Yesu. Yaani enchera nanyora ore moina bateba wapi? Genda kasi niko. Eh? Lakini muyore yu naki okorokwa. Teresa, auntie yana akorokwa Teresa. Naye orabe mono. Thank you. Naye baba naki okorokwa? Naomi ominto baba nkwani. Kasi kasi ni yane nere korokwa Naomi. Bono ngai gwatigete Rutu baba. Eh? Kwaremereiri bobe Nyasae korwa korwa noroche mpaka bono twasoire kipindi tu. Yeso agokonye. Mama aye oche korwa Jessica, emoche oraine ng'a oyo akobe one chipindi mwaba 88. Mbuya more lakini. Naende oche bare in uniform. Yaani gogotaka kororia echipi 8, chipi 8 bare ng'a. Alafu chipi 2 niga are ng'a. Nataka kutaka mbinguni tunaenda. Okay, wacha nilete hii song, nipe wimbo. Nipe song. Wacha nilikuomba unitafutie maji pale ya kunywa. Shikilia. Enda pale undigerie naro kurugu karo. Teri karo ng'a otiso nataka water. Ya he naumire wati naumire. Uwezi kukuwa na geka unajua kama hujapimukia maji unaweza. Okay. Ligi karo agokonye birengero. Nipe wimbo. Aha. Ate sauti kidogo hii. Abako nguvu mpya, aba nguvu mpya ngobareta ndega ngobareta ndega monyegere mosinye eh eba gese bagachachiri tata enarore bachie enarore bachie barere gia saba uroche bare no my friend ndege turimo kugwagwate bureno kogendera tole kogendera tole hivyo ndivyo ilivyofanyika ekero Yesu arora ng'a ngosira ore ngokwore akerwa egera aye otware obogima. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea, lakini nataka tunapoendelea hizo nyimbo tuweze kubarikiwa. Nataka kukuletea vijana wangu hapa ha, wako sawa, wakuletea wimbo mmoja mmoja mmoja, nikikunywa maji wakae chini, niingie nikuletee nyimbo zingine tano. Kuna nyimbo zingine nitakuletea nyimbo mbili mpya na nyingine tatu zile ambazo najua. Ya kwanza ndindindi, ya pili wikabe change, ya tatu ogwagatatu ndatokoria ogokoro pi gose ndatokoa gochabo na kore gochang'a ndete gochang'a kogochang'a iga manya kogotaratara getendawili manya koigwa getendawili toraigwa getendawili Pastor abeire getendawili abarandi baminto abeire getendawili basani bana baire abeire getendawili bugimubu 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 ng'auwi bugimubu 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 ng'auwi Pastor abeire getendawili aye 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 ekero corona yacha nari namanya baka abapastor nkoenda bare likizo aro ogwakera nonya omopastor esimi ng'a pastor egaki omwana one arwarete tunataka tukuje maombi otega eserikali yakana mobekere esimi mosabere korwa nyomba do not come here because even my wife tako trust it aro corona egatobeka distance my friend mpaka nchotiso mwane Ngosoa buna ngosoa iga natebwa eh, eh, karibu ebabu otige chianga chionsi bikwabegete oo ekero gwaesibiri gwakorire aye gwesanitizer omanye koigwera ng'a iga oo alafu omanye omanye gokora amagoso oasimore ng'a atia omong'ina agoteba ng'a musifike ndani karibu sasima ebiti Yaani abana bagokwanera edirisa ng'a daddy tunaenda shule eh? Lakini mami alisema riria toramanya ng'a naki amang'ana akorete ki? Aye, nari namanya ng'a amaene amang'ana aria abanetwe akorire ki? Okoenda ekanisa Jumapili goika okwanyora egesieri ekeburi ekenene. Aro, oyo okonyora neye ase ogotebi ng'a pastor alisema tuombe nyumbani. Wewe una habari ya serikali? Omonto mwamanyaine mogokwanani mpaka mwateba eh sister, my sister, brother. Bono ekaba ne esaruti mogo yaani mokwanganera are. Eh my friend, okubuya. Yaani mokwanganera are. Aro, egaika mpaka by the way nonya eri corona yakea. Banto mbaiya kwang'ochia goakera omonto esimi omosani okwabori ng'a nani aliendanga wapi anaendelea ache omonto omanya kogosa ng'a oh sorry haujui mama nani alikufa gwastuka ng'a obe Otiso nilikuwa na marafiki wengi Nairobi Mombasa ngwakera omonto nabori nani anaendelea ache sijawahi muona ate oh Otiso hujui nani alienda kitambo last year Hallo lakini aye ore moyo gaki Yeso tagwancheti Yeso tagwancheti Tiga more nere motebi ng'a Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi uh, uh, nitakuletea hiyo wimbo ya, ya, ya kitandawili lakini kwa sasa kitendawili lakini kwa sasa wacha nilete wimbo huu nianze na Isaac. Kuna song ambayo tulianza na Isaac, weka pale moja fini ya gonge moja. Kuna jamaa hapa anatoka pale Ujaruoni, Otieno anaimba wimbo ambao unasema umaskini ni kitu mbaya. Masikini unaweza kufanya uwe masikini unaweza kufanya uitwe jambazi hata kama hujawahi ibia mtu. Umasikini unaweza kufanya orokuna oti wengine nasema aje? Umasikini unaweza kufanya uitwe muisi hata ila akina rogetwa muibi aba no muibi narenge aro ngobatebi mbaerese natebire ng'a enchera abanto baitirwe inche bono natigire oboibi gaki tiga napoa ake nkaragende rikiso ang'e motienyi oyomo yaani ntagete gotiga oboibi pi nasokire ng'ende korora omopira ase omopira okare gwakwa ng'igwe enchara yandire ntebe bono tiga ndue tao indue aria ase nkare risabu ase gete bakoroka nyagati ntare gochia chebirate nyore kende ndie Gaki ngoeta para iga, omongwana onde nare okonya koburugera emesi yaye, omochie ore ang'e iga. Chingoko nkonya gotocha chire. Egento eke nakio gekorokwa eki? Etanzuru. Gaki egento keria gekangosera. Egento keria gekamanya konyegeria chingoko. Chingoko chikamanya gochaka ng'a kwa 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 kwa. Omonto oria bw'emesi Rikakoboria ng'a inki eko kekobugera naki motazuru eranyeng'anye korigereria para akanyora na inche very innocent man ong'endete gotara tibwati mongwana ore koba gokura ng'a hey! omoibi oino rero oyio nkaigwa ng'a ninche ntaigo buya Nkagenda nesabari ya naende akairora ng'a oyio mokaye nere nkoruma atarenge ng'a yamobwate. Ngateba ng'a abanto aba basaregete emete. Inche ngwete para narure korora omopira nkoenda chibira tinakuna kende kia omonto. Ngasinywa kobatebia ng'a tari inche motasuru yakorire ki? My friend, omokungu oria buna akura na omosacha oria. Egento gekamanya komboria ng'a dagi, ngaitaba ng'a oo, nomaete iga ngai? Nkainyora ng'a ase ayio akorokwa Nyagacho, mbabwati suspect na oyore guilty. Kibaigure ng'a mwisi, ebagocha komanya estory bakomanya baadaye ekero gwatirire. Nkainyora ng'a ase ayande nabwo, egento kende gekamanya komboria. Omonto ngokwara oteneine? Ngateba mbare bagokuba ateneine. Aye rende, ngateba inche tingoku nteneine. Igo ngoku ngokora ki? Nimbwate etalent tari yogotera gwoka. Nsoke amagoro atato iga. Nkoyana onde gesusu gotira. Mogochi mwateba ng'a mokogenda more korigia baborudisa. Mokorantema atato gochia iga gochia aria iga eh eh moaka masimba mbwetu ichune gotirimoka ngotirimoka ogane egari yabo toire break my friend ebreki entang'ani nyamemiso aro ngateba ai ngateba tingokwara onteneine igo ngokora ki nkamanya gocharoka my friend Abegete chinisi embe sana, naende nsibete omogoye gete igoro aa, gotwara. Nkominyoka ekobua ngwa ngwa ngwa. Mbegete eslippers ya blue na eya red naende nsibete ne echuara. My friend riria naigwete ng'a oywo! Esilipas yatang'anete aa, okogoro oko gogaika aa. Twende! Ekero nagoteire ere, omonto akure ng'a wuuii, osoe kominyoka, ekero akura, nigo ature abanto. Ekero agotura abanto, ebakorwa nyomba, bakoenda ikori. Nabo abanto bagokora ki? Bono ntebi korwa agwo achakire espeed ya 80. Egekuro giagotang'anera. Kwanyora omonto osokire ikori, ocha na 120, kwenda 140. Omanyete aye, aye kwaraminyokire, oria ogocha are fresh. Kwaminyoka naende egekuro giagotang'anera naende oyonde ocha, kwarwa 140 kwenda 180. Twe Nkaminyoka, nyigwete chinungu kwa! Oywo chisese wo wo ngateba mimi kwisha. Naende obobe bwa esese tokwebacha. Nosirerie omonto esese nabo egotiokerera ng'a emo- tarasira ogochia achi gochia. Nkaminyoka, nkaigwa egekuba ngwateka kere. Iga nkai nepara engare, ngateba epara eye engare I will die here. Nkaaka esabu ya kabere, kumbe nesabu eye nero ere wrong right. Nkarua epaara engare, ngasoa rikori. Rigotirimboka buna eri, roche? Kwanza ekero natirie egari korwa maate aa, rire buna eri, lakini bono ekayaba enka buna eri, ebwataine ebwataine alafu entambe, moina na moina. Nkaminyoka egetirimboko mose, gochia maate gochia maate, ng'ai ngoika nyore omogaka onde nere, na abamura baye babere, mbabwatie apari barabwo na ekenago baka ekwende ekayaba bakanya korosia. Omogaka abwate rigambi, omura onde gose nesirasi abwate na onde omoro. Bono baigure egekuro giatang'anire, omogaka akama gotebia abaisi baye ng'a yaa. Moibi oikorogoro. Bakamanya kweriba epaara. Egetirimo exactly buna eke. Bakamanya kweriba epaara. Mwaka oria agontebia ng'a eke ekere gochia maate lakini keria kiarenge iga. Mwaka oria agoteba ng'a yatenena. Erio maate naikire korwa ase etaya eria. Bono omoroche maate kabere eye. Agontebia ng'a we simama ama okufe. Bono esipidi eria nabwate mose ekairana korwa 140 mpaka egacha 30. Yaani nere erwe ng'a "Ah, inche nakure nakure my friend Wanya yaani ogoteba gwakure amariga akorwa otarakwa. Egento gekamanya gonte gekandange gaki nkabori ng'a eh gwakure ngateba no tinakwa. Inki keria omonto aboete ense eye, nkairaneria bwango bwango, eye nebirengererio, eye bono erangeria omokutano iga ase obongo. Inki keria omonto oboete pi ense eye, ngateba kifo. Nkanyora ng'a omonto naba omonetu, naba omotambe, naba ore ebouncer, aigwe amakweri tanya gotenena. Bono chinsi eye nabegete, nabegete nagachageti akabe sana, netuki eteneine ekabira eye, amaiso onsi ogeti onsi pi. Omonto okonywa enyasore noroche buna are. Nkamanya koigora omonwa, nkarusia okoboko koria ngasoa ime aa. Nkamanya komenta espeed eria korwa 140 mpaka 180. Nkoiruruka igoro ng'a ii ii, nkamanya koigora omonwa na amaiso, nkanyegeria okoboko koria echageti, nkamanya gokura ng'a iyee, ng'o ntagete gokwa? Omogaka oria agatebia abaisi baria, Yakarwa mwakure, bana bane mwakure. Ngate natigete gokura mosani one, ngakura bakaroche matere. Ngenderete kore gochi mate guys. Ai narure mono, ai narure mono gochi mate. My friend, it was on a Friday na nakure. Lakini manya nka ngatama nkaepuka ama amakweri Friday, Jumamosi ngachia konyarigia. Inye abanto nabo bagotama amakweri, yaani ogotama mambia gwachia konyarigia. Mambia nkarigia nkori mimi mwenyewe. Taba narosire na obogima obo. Because my friend obogima obogima mbore obobe. You are a suspect everywhere. Ogosoa hoteli gwasaba echae, bateba mm, akana kwanza. Goikaransa ekerogo na abande baimoka bagotiga oo. Gokonyora abande babwate omochandera ng'a ee Raila ee, ng'a bono ee Raila Pentagon ee ee, naye gwatenena gwachangia ng'a ee ee nabo abanyaga mm, amang'ana aria Pentagon monyanyorete ee ee, bono bono konya koeresa ore. Kwanyora bachakire ng'a nabwate omokutano gwatigara aye bweka goteneine obogima obobe otaegwe ekebarua ng'o okoa ekebarua monto akoe nonye egesire gwateri chingo tokoe nonye egesire ng'a ni mwisi. Nkamenya obogima obobe mpaka nkarora ng'a no, I don't deserve to live this life. Ngateba ng'a what I want, tiga ntire narosire. Inyora ng'a amakweri natamete igoro. Nkarigia nkori nkanyeira omote igoro. Lakini kinde omote igoro, egento gekambori, gekantebia, lakini ndagii we ni mjinga. Nkaeboria, how? Erio bono erangeria omokutano omare. How? Tata gaki nonye bagokwa, Ngokobara ekemambia eke, nkaboria how? Gateba yaya, karatara taroche chinsa bwamisire. Gateba that's a point, eye ne point. Yaani bono maambia ng'a ng'esungetie omote, no, tiga natara bomise ng'iche chinsa. Kumbe my friend Nyasaye onkonyire go postpone amakweri. Tindi korakwa ki? Aye noigwere tiyatangasire nakure twegena. Tindi gokwa. Tindi gokwa my friend. Ngatiga nkori. Ngatara gochicha ebirate bono, konya goeta, lakini ime yane konya gotebia abanto, ime yane, kwaheri, kogenda ande rero, kwaheri, kogenda ande, kwaheri. Yaani ngoteba ime yane, narigereria ebinto ebi ngateba ng'a bono ebi bionsi tinkobitiga ande, tinkobirora rinde, kwaheri. Toe etaoni. My friend gochi goika saa tisa, nkamanya koigwa on speaker, Tutabadilishwa tufanane naye, tutabadilishwa tufanane naye. Bwana Yesu anameremeta, anameremeta. Abasubati bande baba beroseti buya. Abamura barose chintuki baba bagasomeka chisati. Aye, aye, aye. Ase narenge nachagete gosokia omotu naki? Nigo anameremeta kweri. Nkeba nkoria ekero omote igoro. Bakobarigereria ng'a aye, ehe. Anamereme, Bwana Yesu anameremeta, anameremeta. Kai, ngateba ng'a hagai, hagai, ngasuka korwa ase narenge ngasuka ngatenya omote bw'estima. Ane ng'enyete ng'aki nkorigia onde nomogambi, bono nteneine mpimete inche singote aaria, mbambwate ande moyo. Bono mpimete yaani Morandi akamanya koegwa emicrophone, akamoakera chinkobi, acha tukaribishe pastor, bakamoakera chinkobi. Inche ngatena ngateba ah abapastor aba mbari tonarete. Nemekone eria etaete chisataka. Pastor akaegwa emicrophone. Pastor akabwata emicrophone agateba, wapendwa, nimekuja na habari njema kwako wewe mpendwa. Najua umeumia sana, umeteseka sana, umeonewa sana, umekufa moyo kabisa. Ngateba, mm, nao monarete iga ntobanarete. Agaso- Agateba ng'a nasoma maandiko kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28. Biblia inasema njooni nyote ambao mmelemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Ehe. Jitieni nira yangu, maana nira yangu ni nyepesi. Ndosete ng'a otagokora bwango abateri batere. Akamanya gochaka bono gokwana ebuku eria. Agateba, brother, Mungu amenileta hapa kwa sababu ya maisha yako. Ngateba Nyasaye oyo ogokwana nabanto buna aba. Yaani bono okonya go criticize. Akamanya bono ngategerera amotegererete. Akamanya goteba ng'a umekataliwa na kila mtu. Abwo ngaki? Hauna rafiki. Nka maintain, nka maintain silence. Akamanya goteba ng'a hata mpendo kule imefika, umeona heri kifo. Ateba ngori eri ororire omonto gaiarwa omonto gaiarwa ebarusi oyo gasuka ng'a bori omokwana gete ng'a huyo pastor ni ya wapi huyu ametoka Meru gateba otamanyete hata wazazi wako wamekukataa nganyora muna mama atebete ng'a afadhali naye nkoibora esese nyagokogera abanto emechiko okobua koibora egento buna aya Nachandete mama bobe atarakwa. Namoete ng'ai baka mama agakwa moyo nainche. Aye gontebia ng'a gaki gakwa okoeni. Bono nkainyora omorandi ogo nere ontebire ng'a nonya nabare aba abaibori bakorire ki? Bang'angire pi. My brother, nilikuwa bure, nilikuwa bure. Korende abanto bagoteba echichokora, my friend, I was more than a chokora. Nilikuwa kitu mbaya. Mungu anaonekana agoteba, kando na haya yote. Nimekuja na habari njema. Kama utasikia hii sauti leo, umpokee Yesu leo, maisha yako yatabadilika. Nkainyora ogotera koria nanyora bagenderete gotera, tutabadilishwa tufanane naye, Bwana Yesu anameremeta, anameremeta. Ngateba nabo gose baterete bagachenchigwa, ngasuka hatua kidogo. Bono nabeire richara pi, nabeire richara pi, mato ane tategerereti gento kende, amato ane ategerereti eriogi ri'omopastor oria. Omopastor oria agakwana amang'ana, nkenyora mosacha ama amariga agokora ng'a papapapapapa. Enyasore, nkabuna ne enyasore, bono enyasore ogokora egasi, ngatuka ng'ane tinasiba, tiyo motwara aye. Akamanya goteba ng'a leo hii ukisikia hii sauti Leo hii umkubali Yesu. Leo hii utembee na Yesu. Your life will change. Kataba na Yesu. Akichange nona. Kama umesikia hii sauti brother, inua mkono wako juu. Abande bakega bakaimukia okoboko igoro. Inche ngaimukia onsi abere shwa. Bakangeba ng'ero ng'ine ekwene nsibirete. Shwa. Bagateba ng'a omorebi. Ah. Eh, abanto bande bari baroche mogoria amagoko bagaseka. Dagi, dagi mboki okoboko. Oyo kwana, oyo ne kwana ne kibori gie kanisa. Oyo. My friend Kenya ore ndikabire. Ngebire ng'a nono mogambi nkondigia arenge. Mpaka chiasa chikong'o bono gosuki gochianga. Bono abanye ngosuki mbari batamanyeti, bagateba eh ndugu karibu. Eh songa karibu. Ngasuka. Nkorera tokorera timaeti lakini nkorera kwanza kata mpazo ya kandigereria akara gokora ne nyasore gokora egasi lakini my brother nilikuwa nalia kutoka ndani nasikia kuna kitu hapo nikasabira Bwana Yesu Bwana Yesu eh, eh, bla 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 amen kama watanga ndugu jioni Huyu huyu huyu. Eh, bono kwanza aka concentrate mono na inche because inche abanto bangosekera mono baroche ng'a otagochenji. Akamanya goteba ng'a jioni okuche, tengeneza speaker. Jioni ukuje huko kanisani. Mbabwate revival. So twakora ngebwati na abande rende twande ekanisa. Ekero twaika ekanisa eyio ne chibench yabekire, ngaikaransa ebench. Kuna mtu asikike gusii hapa? Nkakalia bench. Baria bonsi baikaransete ebenchi eria, bagate bagachenchia. Ngatigara nchibeka ngateba ng'a abanto aba mbaroche nasabire. Ase nini nsoke ng'a ki? Aba amang'ana aya bagoteba ng'a tutabadilishwa taiyo igaa. Ase nini nsoke? Abankwanagete bakamanya gocha tinkweba. Bagaikaransa amo nainche babere. Oyomo akamanya gonkuna agantebia ng'a Welcome my brother. Karibu sana ndugu. Egeswahili ntebe ndugu. Egento eki nanya koigwa. Nkaboria ng'a ngai oyo igoro korwa inche ndugu inche inche timbwati ndugu oyo gocha kondoka ndugu. Kontebia karibu sana. Bako baka bakongambia buya, wewe unaitwa nani? Naye ngomwenenu sana tiri gokwana rahisi. Lakini inche nandoka ndugu nkanyora nde ng'a eh, naitwa Douglas. Abankonyire. Emechando yaye. Bagokwana nabarabwo buya, eh, omopastor naende bagatera bagatera omopastor akarandia eyio Saturday, Sunday mambia, nkaboka gochia minto, mama tarasire, nkaenda mpaka ase omong'ina. Omong'ina buna ndoche agantebia ng'a achechecheche achecheche aye! Iranera abwo gaikwarwa. Mama ominto ankora ki naetire korwa egeita iga agokora ng'a ooi nande oyo. Korwa aria agacha ng'a ng'ai ogochia? Nkamotebia mama, tari kende ntaete, tari chae, tari chae nachira. Egento ki nacheire nkeri ng'a I need nigo ntagete just 20 shillings nginkerwe etuki. Nasaberwe na pastor igoro ng'ende ekanisa. Mama agaseka ng'a Esther bwonsarigo. Ogasaberwa, eh natebetigwe kwasaberwe, aye ochenchie aye. Eh, yaani agakwana amang'ana aria ya kukecheri. Nkarora omong'ina otagonkonya, nkamotebia eh, tai mang'ana, naonchoke. Buna naonchoka uchungu wa mwana ujuaye ni nani? Bono mama akandora amabera agateba eh, terena inchuo, inchuo. Mara nkebere gwasaba eh, echi ne chinyasore bono ngwete konywa, eh, inche nakoire. Ororo oginkeru, ende orore ne enyasore ogokora ki? My friend ase namanyerete natorekire, nkaenda mpaka ekinyosi. Gatebe omonto bwa ekenyosi, Ten bob nechia okogingera. Gaki ekenyosi ten bob chiarenge. Ten bob ng'ende nywe echae na endasi, ng'ende echurch. Tinyigoreti nyasore. Gakana omonto bwa ekenyosi bagakambori ng'a gaki etuki eye ninsoe kogingera bono iga. Nkamotebia mosani one, mbang'oboete. Nkamotebia omwaka, ki nacha na ebesa ngingere? Akangingera buya. Ehe, nikaenda nkeburukania amache kabisa, erong'i eria yane nabwate ende, nkanyebangusa buya kabisa, inche bono nkaenda echurch. Goika ekanisa chindugu chiria chikaba enchera ande nagingeirwe, bakarora omonto onde serious are, oyomo akandangeria, akang'a slippers chinyia, nkarusia chiria nabegete, ngateba ekanisa yachakire aa. Oyonde akamanya kogenda akandetera e-tshirt, timanyeti gose neyaya aruseti, agacha akang'a, ndugu badilisha bweka ime. Ke, akambekera etishat, ngateba naikire igoro. Bono ekanisa kwanza timanyeti abanto ekero bare ekanisa naki bagotena. Bono onde ng'a bagosaba inche timanyeti buna ngosaba ngoteba ng'a egento gioka ngokwana Mungu saidia, saidia, Mungu saidia. Wiki eyio ekaera ekanisa, wiki ende ekobwatia, nkirete iga nyomba ase naye nkorara nkamanya koigwa ng'a Fungua hapa. Akateba, "Hehe, mama eti nasaberetwe. Akira ande bachire. Ah, ari nasaberetwe naye toka akabuku gete kari ka Gideon. Muna kare ka ka Biblia ka Gideon kare. Kare ka blue eh. Ngateba ng'a eh bono onye bachire otherwise eh tiga ng'ende ime. Nkaboria akabuku kane nkabeka aa. Erio omoga omorango ogasungua hapa okonyegerigwa enyomba engima. Nkabeka akabuku kane igaa, nkagenda nkaigora echabi, nkairana nkaa, ngatugama. Bono onde tayari na akabuku karia, Huch! Etochi amaiso, chwa! Kaa chini, kaa chini! Ndensa akabuku noo mbegete igaa, afande, afande, etochi ere amaiso igaa, mbamanyete, mbamanyete, lakini rituko erio bagakumia ng'a baminto. Lakini ere omonto yaroroba iga, ekero ekero bagachire bakwebanga, naki bagocha bakabebanga. Ki okoboko igoro, agosoa omogambi na omogambi ogosoa, omogambi omanyete ondigirie amatuko, okonyora okomoreka, okomboria ng'a yaa, akamotebia omogambi, inde komorigereria namaiso bono, eeh omogambi, naigwete nkwasaberetwe, eeh omogambi, nkwatoregete, eeh gaki omogambi, nonya na ebuku eye. Bono inche maete ng'a kobogoria ebuku igo otorege, nonya na ebuku yane noyo era. Akamboria ng'a no, tinkwegena aye gwatorekire. Nkamotebia Yeso omanyete. Lakini omogambi oria akaba convinced, I don't know how, but agantebia ng'a ocha mariombewa, ochana naye. Omogambi akamanya koirana ng'ora ng'ora ng'ora, agantebia funga na orare. Achie nkarora egekone, ekero asoka ngasieka egesio, ngatugama, nabwate egetanda ase gangora, bono ne Gaki Yeso mbuya mono, bakamogakia, gaki omogambi ochire, ondokire pastor. Bakamogakia, omogambi ore aye, nkarora ogotoreka ogotang'ani, omogambi naro orure mwane, atambegeti ki? Chikengo. And that's how niliamini sana nikamshika Yesu mpaka bono iga nkorande Yesu bw'ekeene. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini nasema hii? Nasema hivi, hakuna mtu hawezi badilika na hakuna situation ambaye Mungu hawezi badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wete chindugu chane chira. Yamatabi my friend. Ebiore mbire orakore baka nonya naye bweyange. Lakini ndaete gotebia ng'a there is no situation, hakuna kitu kenye Mungu. Katika kitabu cha Isaia moja mstari wa 18 na 19 Biblia inasema hata kama dhambi zako zitakuwa nyekundu kama damu, Mungu atasisafisha. Kwanza inaanza njoo tusemesane, ichapokuwa dhambi zako ni nyekundu kama damu, mimi nitazisafisha, roho yako itakuwa nyeupe kama theluji. Mstari wa 19 inasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, lakini ukikataa utakatwa na upanga. Kanjira na Yesu mosani one namaete nonye nyanke nintware namaete nintware nonye omwana orandoke daddy, lakini Yesu agankonya nange nakwete kare. My friends abange twarenge nabarabwo omonto omotang'ani naroche naende namaete ng'a abanto ngokwa bare. Omosani twamenyete nere nyomba twankoragera nere, agasamba ndoche ngatama. Para igoro mogaso igoro chebirate. Agasamba omo akomoa yaani mpaka ase nokobuga yaani igo oyonde oyiire yaani twakaigure ng'a omonto omonto okobwatwa are osambwa my friend jamaa etairi agochi gocharoka na etairi etairi agochi gocharoka na etairi jamaa akakufa hapo hapo tokang'anya emetienyi etato toborete etown. Omanyete chebirate kwange koigwa ng'a moisi moisi inche dagi riria abanto bakominyoka bachie korora omoibi. Inche ki naigure moisi, igo nde gochia moino aa. Because chebira teyarenge moibi tari gokobweka. Iga agwakoteba ng'a tiga kong'ita inche bweka ntagitwe arenge nere. Igo gikwaigure as long as you are a suspect kwaigure ng'a moisi, yaani onye kwanyora epaara ase ogochi gochia aye tacha onsi pi! Namete obokima obobe. Nyore egari ya Land Rover yaetire iga tari inche yachera lakini ete ekabira eye mosani one nkorabore ande 3 days ntari eria eyio. Tintageti monto ogokwana Geswahili kiya gocha ase inde. Eh naki ogokwana Egeswahili? Bere nare. Tindi you, sus, you, you suspect yourself wherever you are. You don't have peace. Mpaka no omocheni ogende orare ase gete iga, okorota ng'a bachire. In fact ogotaboka ng'a chwa! Obisa! Afande! Kwanza nari erieta twanarete. Afande! My friend. Omanyete rinde bang'icheire nde epurume, ntari aware kumbe baye bang baye banganire ng'a maata aria are. Bachire tindi aware, epuru eyio yarenge iga. Momanyete ebinto ebi bie chipuru ebi, na evidio nere bosio. Bono omonyene bwa evidio, Agateba rende inche ng'oboire, bono tiga ntenenere abaria bagocha, barue ebesa, naende tari nkoegwa. Omosubati oye nateba ng'a we peure pesa, kaa uone movie. Bono abasigari baria bakamanya gocha, ebahati engiya, mbamaeti kieni bakorigia. Aba abamanyete mbatato lakini aba bande mbamanyeti. Bono bakamanya gosoa, baria bamanyete, babere bagatenena ase epuru aria, abande bagasoa ime, abande bagaeta korwa chidirisa moino. Bono oria akamanya komboria ng'a habari yako kijana. Gotigotaboka omoyio ogokwana egeswahili kere iga, aye nomosigari. Okomanya komboria habari yako kijana, eh mzuri mzuri. Komboria kuna hii kijana anaitwa Dagi. Ako wapi? Nkamotebia ako huko mbele. Ako huko mbele. Yaani eria enkoro yarure aa yachire aa. Bono buna akoenda gochia gosia aria, agocha komboria ng'a, nkomotebia ng'a genda gochia gosia efidio nentambe. Agocha goaka esabu ng'a bono iga, oyonde bono otenenire gesieri igoro aa. Ase oyore gesieri, nkarigereria, ai, nkarora baria bamanyete ang'e babere nabo barache, lakini basupaete mbari aware. Oyo oteneine aa, nere arigereretie buna agocha gotebia oyo ng'a, Gagokuna oria iga, agokuna omongwana oria iga, nkamokorera omotung'a. Buna namokorera omotung'a nere oyio, bakagenderera noyo ng'a kwere. Oyo ore gesieri agaconcentrate ng'a oria obwate, akang'a akabaga. My friend, osio, nkaumera baria ase epool, chwa epool igoro, bono amagoso, ogosoka korwa ase epool, ngosoa ore colder. Nkanyora oyomo nere osire egeti, esigara akonya koguta ekolda. Nainche narure korwa maate nchiete egari ere 180. Timorochi tokoumerana aria ngo po! Tokogutwa esipidi, eh, sigara eria ekamosireria ebunduki ekamosireria. Erio omanyete inche nkoimokerera because inche nimbwate enetwork ngotamani. Ere nigo akumire iga shaitani ki. Pio! Ninkominyoka kumbe baretete emari ya mweri bakanyebeka ase ekolda iga. Bono gokominyoka aye ogosoa gochia gochia emari ya momeri oka. Rrrr, chwa! Oria obokire nkoenyora nde emari ya mome wa! Babwate prisoners bande ime omosigani warendete korwa oria okominyoka wewe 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 nkorora akabao igoro aa echwo eboneti gotirimoka shwa! Ai! Bono bakang'ang'ana nomomura oria ng'a huyu ndio Dagi, baria bakamotebia sio huyo, huyo mwenye amekuambia. Ai, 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 ngakonyoka bakandigia egento bakondigeria ng'a igo bono ng'a abanto baria bonsi pi my friends many of them wamekufa baria batigarete bake bakonya goteba ng'a hiyo kijana ni mdogo lakini ni mbaya manya ase abamura baria abasani bane bonsi pi inche narenge omoke abande na abanto abanene barenge inche narenge omoke lakini igaa Ilikuwa sawa. Bado wakati hiyo ndio shetani. Hiyo kijana hiyo. Hiyo. Afande. Hiyo kijana, hiyo kijana amesumbua sisi sana. Ngatama kabisa nganda bwe anti ya noma be. Eka bwe anti yane. Nkamokwani mambo ati poa. Naende ngwachire, namanyete ng'a emekora yaikire aa. Batageti ekenyoro gesareke. Agantebia karibu, ngaikaransa. Mwana omwana omosubati ominto, ee, kanda akagora ensu, akareta. Nkaragera nkaigota. Nkaboria kwaigotire? Ee. Kwanyure namache? Ee. Transport eye obakwane. Gaki tiga nakoboria. Gaki omonto akoendagera oigota atebe omakwane, edalili nere yokorara aba. Nairwe mpaka etransport. Ngasoka abwo ngagia network, nkairana bosongo, bosongo nkabera amatuko abere atato, nanyemanyete buya iga enetwork ekabura ah! Ngateba tiga ng'ende na etown aria ase naraire na abanto baria tonya kominyokanina nabarabwo. That's when nilikuja kupata Yesu akaniokoa. Bwana Yesu asifiwe. So ntache totere, lakini totaratera ntate gosaba. Bibilia inasema yuko mlangoni na anapisha. Ukisikia hii sauti ufungue ingie ndani, ingie ndani leo obogima bwao nabo bogochenjia. Abanto mbaro baganyete Yeso asoe amanye komoaka oroe ng'a pa nasoire aa. Oh. Yeso agosoa ase ogwancherana na okwegena ng'a inche bono nanchire gochenchia, Yeso osoire aa. Ase amang'ana aria kwaigure the way anakuingia, hivyo ndivyo Yesu anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Etokomanyereria korwa otiso narandi narandiri mehubiri miaka kumi na tisa sasa 18 to 19 years ile kitu nataka kukuambia narandirie amatanga narore abanto bagotoreka na gochenjia bono iga bare abanto abanene Kenya eye abande bare eserekari ime abande bare abapastor abande bakorandia Yeso abande babwate chifamiri chiabo Bwana Yeso asifiwe. Narandire chi crusade abanto batorekire abange babwate chinyuomo bono iga babwate ebiasara ebinene wanaendelea vizuri. Nataka kukwambia kusikia sauti hii unaisikia unaichukua unakubali iwe ndani unaamini kwamba kuna Yesu anayebadilisha na kuokoa. Haleluya. Tiga ngosabere. Wacha tu niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko kwenye mazishi haya, lakini kila siku Bwana, nimetumia ushuhuda wa uokofu ulioniokoa kwa sababu ya watu hawa, na watu wengi wamekuamini wakaokoka. Nimetumia huo ushuhuda kipande tu kidogo, kuna wengi wamesikia maneno haya, lakini Baba, nimezingatia neno kuu ambalo linasema wewe una uwezo wa kubadilisha. Najua kuna wengi ambao wako hapa, labda wanakuamini, lakini kuna mambo mengi ambayo yanawafinya, ambao wanapitia haya mambo yamewashusha. Mtakatifu, haya mambo yamewadunisha, haya mambo yamekuwa mlima. Mungu kamwondolee mlima huu huyu dada, mwondolee mlima huyu ndugu, katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengi ambao wangetaka maisha yao yabadilike, lakini Bwana wanatafuta form ya maisha yao kubadilika. Jehova, wape form ya kubadilisha hayo maisha in the name of Jesus. Maana kuna wengine ambao wameingishwa katika misimu fulani, wengine wameingishwa katika vikundi fulani, wengine wameingishwa katika nyanja fulani ambaye Bwana wanashindwa jinsi ya kujiondoa. Baba, naomba Roho wako Mtakatifu na nguvu za kipekee zikawafungue kuondoka katika ile hali katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kuna wengi waliungishwa kwenye uchawi, waondoe kwenye uchawi. Kuna wengi waliingishwa mfalme eh, kwenye uchambasi, waondoe kwenye uchambasi. Kuna wengine wameingishwa katika maisha mabaya, umaskini, Bwana waondoe katika hiyo hali katika jina la Yesu. Kuna mwingine ameoleka, lakini Bwana amejipata kwenye mioto. Mungu kamwondoe kwenye mioto. Kuna wengine mfalme, wameanza familia lakini wametumbukia kwenye uchungu na mateso. Mungu kawaondoe kwenye hayo machungu katika jina la Yesu. Familia hii wanaomboleza Baba, hata kama wanaomboleza, naomba Bwana ukatiririshe neema yako Bwana, wakawe na matumaini mfalme, wasikie kuwa na nguvu kwamba hata kama wanasikia kwamba kuna kitu imewatoka Bwana, uchase hiyo pengo katika jina la Yesu. Wacha hii familia wasidi kukutegemea, wacha hii familia isidi kuwa na amani. Uwepo wako usidi kuwa hapa, baraka zako zizidi kuwa hapa Bwana, hii familia ikafanikiwe kutoka mkubwa mpaka mdogo, watoto wote wafanikiwe Jehova, walio mbali, walio Nairobi, walio mbali, walio Amerika, walio mahali, Jehova, wafanikiwe na kubarikiwa na kuishi katika amani yako, na wote majirani na wapendwa wote, Bwana ukawabariki. Sifa na utukufu tutakurudia, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante kwa yote, tunapoendelea kukusifu Bwana, tupe tu neema hii, tuendelee kukusifu na kwa jina la Yesu tunaomba na hata kushukuru kwa pale, sema amen, sema amen. Kuna mpendwa ameenda kwa nyumba hapa akachukua simu, sijui amekosea kidogo, simu aina ya Samsung, sijui kama ameikosea, amekosea kidogo ama akaichange mahali penye ilikuwa inawekwa charging, akaenda kuchaji kwingine. Tafadhali peana hiyo simu lero simu te teligosira because wale wenye wamechanuka mama tenga simu tari bakoraki bora no manyete bo yane nche ninye tuguta gochimata ariga ngoteira asitayura enda nero tari ng'ang'a nasaba okwino. Siku hizi kuna njia mingi sana, kwa hivyo simu si kitu ya kuibiwa, so sijasema imeibiwa. Yo omonto onye change korwa ase charging yagakora kwende etari gokora oranyore obeka gochia kwende eriende. So wape hiyo phone aina ya Samsung, tafadhali wape ipeane Samsung kiale S10 tafadhali na iko na simu yaro gaki omonto takong'aina ng'a no noibe toko tokonyara tokonyara kuiba simu. So siku hizi tumeenda digital, so tafadhali kule iliko oria osoari onye onye change ase yabwenerete irudishe pale ama uambie kule iko charging na itakuwa vizuri. S10 Samsung, tafadhali fanya hivyo na utabarikiwa, itakuwa sawa. Haleluya. Tuendelee, tuendelee. Basi Isaac kuja hapa, nataka uchape wimbo moja napokunywa maji. Hawa watoto wangu wachape wimbo moja moja moja, alafu kisha nikuje nikuletee nyimbo kama tano hivi, mbili mpya, tatu za kitambo, nikuache na Bwana Yesu akubariki. Chukua hii microphone yangu, achana na hiyo. Mpe wimbo huyu kijana anaitwa Isaac Nyaribo, kwa si mbali kutoka hapa, ni kijana yangu, lakini siku hizi sasa ameanza kuwa amekuwa mzee ana mke. Kwa hivyo usimuona akidansi ufikirie ni ka kijana sasa kamejipanga. So give us one number. Bwana Yesu asifiwe. Nkorera nguga kama turi omorogi gwacha amatanga gokorora omonto orabwo otari kobogoria okoboko oino omorogi Nyasaye bori nki omonto ore buya nakwana baka ekegusii atabogoreria okoboko bogori nkoiga. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Enche tweng'ene Nyasaye ng'a mbuya mono tokonyire otorusirie are aro gogokorora togotumatuma iga torachanganyikiwa. Tunajua mahali tunatoka na kule tunaenda. Yesu otokonyire ototoririe ni ukweli. Je tindi kijana okay se miaka ne kijana lakini nje ninyo metiri mbwate mukungu Nyasaye ombwereire mang'ana ayo ande twaratigira. Tetugosinogotera kote abanto na ababui Yesu otokorire koba ababui ande twairwe chinguru chia ababui bekero gotera okwo Yesu abaseseni. Wakianza na nguvu. Obone Yesu otokorire ababui inchu tumubake tumwimokererie igoro. Twachaire, twachaire, lakini Omonene otobereire. Intwe nababui, nababui, twairwe chinguru chi'obobui. Intwe nababui, twairwe chinguru chi'obobui. Nababui, twairwe chinguru chi'obobui. Intwe nababui, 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 twairwe chinguru chi'obobui. Intwe nababui, intwe nababui, nababui, twairwe chinguru chi'obobui. Intwe nababui, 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 twairwe chinguru chi'obobui. Intwe nababui. Kabangama bendigoro ito. Kabangama bendigoro ito. Mwanyaba, mwanyabanto nengitese. Mwanyaba, mwanyabanto nengitese. Okoraga nabo abarabete. Obatara nabo abarabete. Aki, mwanyaba, mwanyabanto nengitese. Mwanyaba, mwanyabanto nengitese. Urasimicha ndonoro mokoboy. Urasimicha ndonoro mokoboy. Witiru butaka ndoro mokoboy. Witiru bururu ndoro mokoboy. Mwanyaba, akiwano nengitesi. Mwanyaba, akiwano nengitesi. Kikyabiri, lakini kikyabiri. Kikyabiri, lakini kikyabiri. Utaliwacha, akitosabira namaya. Utaliwacha, akitosabira namaya. Onyango tera, nigo bakorora bubi. Onyango batari obu, nigo baroche bube. Mwanyaba, mwanyabantu nengitese. Mwanyaba, mwanyabantu nengitese. Korona arisimbichano nigo bare gosekaye. Korona arisimbichano nigo bare gosekaye. Korona etereza amakongo nigo bare gosekaye. Korona abigize amachanja abe bare gosekaye. Narongoseka, bateba nigo nkwerora. Narongoseka, bateba nigo nkwerora. Mwanyabantu, gakinga imotenene. Mwanyabantu, gakinga imotenene. Itwe n'ababui, n'ababui, twaire chinguru chi'obobui. Hallelujah. Itwe n'ababui, Yesu twaire chinguru chi'obobui. N'ababui, twaire chinguru chi'obobui. Itwe n'ababui, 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 twaire chinguru chi'obobui. Itwe n'ababui, itwe n'ababui, n'ababui, twaire chinguru chi'obobui. Itwe n'ababui, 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 twaire chinguru chi'obobui. Itwe n'ababui. Ah, gikoramo na Yesu yende ngiyo kera twende kasi kabisa. Hey! Kende ngiyo kende ngiyo ya. Kende ngiyo kende ngiyo ya. Kende ngiyo kende ngiyo Kende ngiyo kende ngiyo Amoro ya bantu mabatiye. Abanyana bito mabatiye. Abanyori abantu mabatiye. Nabo omanyete mwangokirie eround eye mwakire engobi buya sana. Eyio omanyete egotoa omoyo togenderere. Kwa hivyo tuendelee. Omanyete ekanisa enene ere rogoro eri. Kara nkorora okoboko iga haleluya. Wai, abanto bororo abagari abange. Iga aria nimanyete haleluya. Abare magega yane abakubwa haleluya. Abayuni. Moroki taiyo magega haleluya. Okay, tuendelee si ndio? Wacha nimlete mwingine anaitwa Otieno, Michael Otieno. Otieno anatoka upande ule wa Ujaruoni maate Elias bakuruga ng'a Wendo. Lakini omongwana otwamenyire nere emiaka eminge from 2002 3 eh? 3 yeah, from 2003 tumeishi na yeye miaka hiyo yote, hata sasa bado tunaishi na yeye. He's a good friend of mine, anafanya na mimi pale. Tunao Tiz TV ambayo pia inaendelea saa hii, ile ambavyo tuko hapa, tuko live. Kuna watu ambao wanatutazama kutoka Lebanon, kuna watu wanatutazama kutoka Italy, kuna watu wako Gulf, kuna watu wako US, kuna watu wako okay, all over in the world watu wanatazama, na ninavyoangalia hapa, nimeangalia hapa, nimeona good number ya watu ambao wanaendelea kutazama. May God bless you. May God bless you. Asante sana. Hapa leo tuko Nyacheki kwa poma ya marafiki zetu ambao wamepoteza mama mpendwa. So tuko hapa usiku wa leo kufanya ibada ya nyimbo na kumwabudu Bwana. Then tomorrow we will continue with the burial ceremony. So tunawapenda wapendwa ambao mnaendelea kutufuata. Bwana Yesu akubariki. Remember to subscribe there and remember to share also to our friends. Waendelee kubarikiwa na hizi nyimbo. Na Bwana Yesu atakubariki. Kwa simu yako si lazima uende kuona runinga kwa nyumba. Unaweza tumia simu yako kutuona YouTube, tunajiita Otis TV. Facebook tunajiita Evangelist, unaandika tu EV Douglas Otiso Ministry. Niko hapo kwenye page, una join hiyo page, alafu pia unatuwatch live kila siku. Tuko 24/7. Tuwatch nyimbo mpya zikikuja unaziona. Kuna programs zinaendelea kila siku, nyimbo mpya every day, kila siku. Lakini kesho hatutakuwa studio, studio yetu kesho itakuwa hapa. Kwa hivyo program zote kesho tutazifanya hapa na tutaweza kubarikiwa. So tuendelee, lakini ule pale anaitwa Brian, huyu mwenye amekaa kwenye kamera ni presenter, anajiita Brian Pole pale Otis TV. Huyu hapa anaitwa Michael Otieno. Michael Otieno ni engineer ya mitambo, ndiye anafanya kazi ya mitambo pale kwenye studio zetu. Finn kuja, huyu ni presenter pia, anaitwa Vin Litimbo. Litimbo ni ya usanii hiyo ya ya no, presenter na kiako vile vizuri Moralia, hiyo ya Moralia, hiyo ya Moralia, lakini pia ni mwimbaji, mtasikia wimbo wake. Kuna hapa ndugu ambaye alienda jana Nairobi, amekuja na mama, nafikiri amechoka choka, is our editor, na yeye ndio anasimamia maneno ya kamera pale, anaitwa Meshak Nyamari. So tulivu huko tu. Pia yeye ni mwimbaji, lakini yeye uimbaji wake ni ule wa mnaitaje ile mtali kwa ile kumbuka poet. Aki si lero na manyege songo. Kintu kile kuna poet, the spoken words, eh? Spoken words. Nyimbo zao zinakuwaga yani garbaga tera baramba taiti pit. Anakuja kateba nga mwana naona no ya kando sie ataleta moja mtasikia. Na Bwana Yesu atatubariki. Pia tuna our sister hapa anaitwa Dorothy. Dorothy anafanya nasi pale, wako wadada kama watatu anafanya kule kwetu. Mambo mengi tutasikia baadaye, lakini ndiye amesimamia hawa watu wote. Kwa hivyo wacha nilete hii song inaitwa Otieno, leta. Anaitwa unilete kwanza ile ya maskini, alafu uimbe ya kijana baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi wale wa upande wa huko chini, wale wa wana wa pande ile na wale wale mare bali noko mbiamole biamola Mwana Yesu anyale ko ndiamona sana. Kwa majina naitwa Michael Otieno, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha siku hii ya leo, sababu kama sio yeye hatungefika siku hii ya leo. Tumefika siku hii ya leo kwa neema yake. Kuna wimbo ambayo nimeimba ambayo inasema umaskini ni mbaya sana. Unaweza fanya uitwe jambazi hata kama hujawahi ibia mtu. Unaweza itwa mrogi hata kama hujawahi roga. Appearance tu wanasema "Ah, ni huyu. Pe wimbo na tubarikiwe. Umasikini ni mbaya wapendwa, umasikini ni mbaya wapendwa, umasikini inaweza kufanya uitwe jambazi hata kama hujawahi ibia mtu. Umasikini inaweza kufanya uitwe mchawi hata kama hujawahi kuroga. Unaweza kuitwa muwizi hata kama hujawahi kuiba. Unaweza kuitwa muwizi hata kama hujawahi kuiba. Wanaweza kukuita jambazi hata kama hujawahi kosea mtu. Umasikini mbaya, umasikini mbaya. Lakini Mungu adharau mutu, lakini Mungu adharau mutu. Mpendwa Mungu adharau mutu, nasema Mungu adharau mutu duniani. Kusema umesoma, kusema umesoma, lakini umasikini na kukumba, lakini umasikini na kukumba. Umetembea maofisi, waliona pesa wanalipa hongo, upati kazi, nafasi yako inachukuliwa na mwingine sababu ya umasikini jamani, sababu ya umasikini jamani, sababu hauna anga, unarudi nyumbani na vyeti vyako, unarudi nyumbani na vyeti vyako mama, unarudi nyumbani na vyeti vyako ndugu. Umasikini mbaya inaweza kufanya uchekelewe, inaweza kufanya udharauliwe, inaweza kufanya uchekelewe jamani. Umasikini mbaya nasema ah. Lakini Mungu adharau, ni mwaminifu, lakini Mungu adharau. Yeye ni Baba mpendwa, Mungu adharau mtu, nasema Mungu adharau mtu duniani. Wamesahau Yesu aliteswa ili tupone, wamesahau Yesu aliteswa ili umasikini iishe, wamesahau Yesu aliteswa ili nipone. Utajiri wote ipo kwangu, utajiri wote ninayo, sababu nina Yesu, mimi sio masikini tena, sababu nina Yesu, nimebarikiwa sababu nina Yesu, sitalia tena. Ukimpata Yesu umebarikiwa, ukimpata Yesu wewe ni mshindi. Ukimpata Yesu hakuna kilio tena. Ukimpata Yesu hakuna machozi tena. Ukimpata Yesu wewe ni mshindi. Tutafurahi tuingie Yerusalemu, tutafurahi tuingie Yerusalemu mpya. Aye. Lakini Mungu hadharau mtu, lakini Mungu hadharau mtu. Yeye yuko hai, mpendwa Mungu hadharau mtu, anatuombea. Sema Mungu hadharau mtu duniani. Ah, oh. Kumbe hii kitu ilikuwa imeenda off. Karibu sana mwenye karibu. Mkakero matanga. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mmesikia hiyo song eh? Ubo ubotakangurire ndikebi. Ubotaka nge Nyasaye bori. Urarukwa morogi utaria morogi. Moko abana babo barabogete. Bana babo bakora suspect yokoba batabwati kende. Ongeza hii microphone sauti. Naweza itwa majina. Kataa kitu ambayo inaitwa maskini. Kataa. Haleluya. Ah, tuendelee. Sawa, acha nilete wa mwisho alafu kisha baadaye nikuletee nyimbo kadhaa na tuweze kubarikiwa. Acha nimuite oh, sorry. Acha nimuite ni wanaume wameimba sana. Wewe utakuwa wa mwisho. Acha tulete do. Do kuja hapa achilia something hapa alafu ndio tumpe kijana huyo amalizie. Alafu nitakuletea wimbo nina nyimbo kadhaa ambayo nataka kukuletea. Alafu tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Leo nitakuimbia mpaka Kimasai. Engaya, engaya, piyela wajenga inyole poitale musa de juma lolonyo. Engaya, engaya, piyela wajenga inyole poitale musa de juma lolonyo. Si bawala imetiola joye, engai magilani, iyete chegulu bayani, iyete chegu kisi, iyete chegu kanya, inyole poitale musa de juma lolonyo. Engaya, engaya, piyolo wachengaya, ninyole poitale musa de juma lolonyo. Si, asenga, ase, asengai, mwaka naro gatebanga onye nabu abu nabo konyara sokoro buyo batu mwaka nyomokirie nungu agatebanga abu nabo konyara. Tutaimba hiyo, si ndio? Basi wacha nimlete huyu brother kwanza, au wacha nimlete huyu sister kwanza achape hii aketi, alafu tumlete ndugu yetu Vini achape, alafu wanipe nafasi ndeta matera mpaka chikoleng'ana saa 7 manya kumanyang'ana kingokora na Bwana akubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalimie hivi tafadhali. Haleluya. Amen. Jina ni Dorothy Kemto. Kristo ni Bwana katika maisha yangu, nimeokoka. Mimi ni mwimbaji kando na kazi. Haleluya. Nataka niimbe wimbo moja wa kumtukuza Mungu ambao unasema umwaminifu. Niko na nyimbo kadhaa. Ukitaka kupata nyimbo zangu pale YouTube Dorothy Kemto Evangelist utazipata pale. Wacha tubarikiwe na wimbo moja. Umwaminifu, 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 hakuna kama wewe. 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 Hakuna, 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 hakuna kama wewe Yesu. Umwaminifu, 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 hakuna kama wewe. Umenipenda katika dhiki na mashaka, umekuwa mwaminifu kwa maisha yangu, umekuwa mwaminifu kwa familia yangu. Wewe haubadiliki, jana, leo na milele. Umenifanya kuwa mwana. Wewe ndiwe taa yangu, mwanga wangu. Unafanya njia pasipo na njia, Baba. Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini kwa uaminifu wako? Mwaminifu, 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 hakuna kama wewe. Mwaminifu, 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 hakuna kama wewe. Kama vile viumbe wote hulingamana, huonyesha utukufu wako. Jua, mwezi, nyota vilishuhudia pendo. Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini kwa uaminifu wako? Mwaminifu, Baba mwaminifu, mwaminifu, Yesu mwaminifu. Umenitoa gizani Baba, ukanileta kwenye nuru. Mwaminifu, Baba mwaminifu, Yesu mwaminifu, hakuna kama wewe. Mwaminifu, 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 hakuna kama wewe. Mwaminifu, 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 hakuna kama wewe. Kwa yale yote umeyatenda, kwa yale yote umeyatenda maishani mwangu, wewe ni mwaminifu. Maishani mwangu, wewe ni mwaminifu. Haulinganishwi Baba, haubadiliki Yesu. Wewe ni mwaminifu, Baba ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe. Mwaminifu, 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 hakuna kama wewe. Mungu wangu, nimesikia maajabu yako leo hii Baba, nataka nione ukitenda. Mungu Baba, nimesikia maajabu yako leo hii Dadi, nataka nione ukitenda. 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 Ukitenda Yesu. Nataka nione ukitenda. Ukitenda Baba. Nataka nione ukitenda. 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 Vigelegele kwa Yesu, vigele kwa Yesu, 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 vigelegele kwa Yesu, vigele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu, vigele kwa Yesu, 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 vigele kwa Yesu. Mboro yacho abe mbarambamba. Mboro wacho kwabe mbarawazinga. Okay, pigia Yesu makofi mazuri. Napunguza hiyo microphone sana mama. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza endelea? eh? Watu endelee. Okay, wacha nipewe wa mwisho hapa, huyu ndugu achape hii wimbo wa mwisho, alafu kisha baadaye nikulete hizo nyimbo zingine na tuweze kubarikiwa. Ni sawa hapo? Okay, karibu brother. Bwana Yesu asifiwe. Mnabarikiwa. Ukibarikiwa, enda pale YouTube. Anaitwa Dorothy Kimuto, Evangelist Isaac, EV Isaac. Na mimi naitwa Vincent Omsa. Kwenye runinga yetu wananiita Vin Ritimbo. Huwa nakuwa na show asubuhi mida ya saa 2 hadi saa 6 kamili. Baraka za asubuhi, nyimbo kali wadropia pale, wananijua, wananitambua. Kwa sasa ningependa kuachilia kibao kinasema, mahadui zako watashangaa jinsi unavyobarikiwa. Haleluya! Nami nikiachilia hiki kibao, nenda pale YouTube, andika tu Vincent Omsa, subscribe, like, comment, share, share, share. Nividie tena na ninawambia kachonjo wameshangaa na bado watashangaa, wameshangaa na bado watashangaa, wameshangaa na bado watashangaa, baraka za Mungu. Walitabiri wao wenyewe, walitabiri wao wenyewe, kwa mipango yao mibaya wenyewe, kwa mipango yao wenyewe, walinichimbia kaburi wenyewe, walinichimbia kaburi wenyewe, magonjwa wakanirushia wenyewe, au maadui bado wameshangaa, au maadui bado wameshangaa jinsi Baba ananibariki, jinsi Baba ananiinua, jinsi Baba ananipigania. Yeah, yeah, yeah. Wameshangaa, wameshangaa na bado watashangaa, wameshangaa na bado watashangaa, wameshangaa na bado watashangaa, baraka za Mungu. Hivi vita vya sasa vitaisha tu, hivi vita vya sasa vitaisha tu. Maadui zangu jipange wenyewe, maadui zangu jipange wenyewe, maana Baba ameamua mwenyewe, maana Baba ameamua mwenyewe. Ukija kinyume anakuja mara saba juu yenu wewe. Ukija kinyume anakuja tu mara saba juu yenu wewe. Mtabaki mumekodoa macho kodokodopo, maana baraka ni zangu na zenu zaja, bora musali tu, maana kuinuliwa kwangu ni kwangu tu, mtangoja yenu, maana Baba ni muweza, Baba Baba yangu wameshangaa, wameshangaa na bado watashangaa, wameshangaa na bado watashangaa, wameshangaa na bado watashangaa, baraka za Mungu. Wanalia sana, ilikuwa ni furaha kwao, hata mazishi wakanipangia mimi, maana kulala njaa kwangu ilikuwa ni kawaida kwao kunicheka mimi, wakinikuta barabarani nikiombelea, wanafurahia tu furaha yao kubwa wakiniona ninateseka na viwango vyangu vya chini, wakiniona ninalialia barabarani, wanasema ni kawaida kwake. Leo hii nawaambia maadui jipangeni, ninawaambia maadui jipangeni, maana nimesimama tena, maana nimesimama tena. Simama lala, ameamuka, msiona alilala, akalala kwa fofo, maana nimeamuka tena, maana nimeamuka tena. Maadui wameshangaa, wameshangaa na bado watashangaa, wameshangaa na bado watashangaa, wameshangaa na bado watashangaa. Watashangaa baraka, watashangaa baraka, watashangaa baraka, watashangaa baraka, wataniona majumba makubwa makubwa, watashangaa baraka, wataniona na magari makubwa makubwa, watashangaa baraka, wataniona nikisonga hatua, watashangaa baraka, wataniona nikitoka viwango, watashangaa baraka, wataniona kwa mandege niki, watashangaa baraka, wataniona na familia nzuri, watashangaa baraka, wataniona nikiinua mikono juu, ninasema Baba ni mwema, watashangaa baraka, wataniita nitakumana, watashangaa baraka, saluti nitapigiwa kimataifa, watashangaa baraka, mimi tutatangaza kimataifa, watashangaa baraka, amani majumba tutajenga, wewe wewe, watashangaa baraka, harusi wacho tutafanya wengi, watashangaa baraka, maisha mazuri tutaishi, watashangaa baraka, mtabaki mkipita domo, watashangaa baraka. Watashangaa baraka, mtasituka mshangae pili yuko, watashangaa baraka, watashangaa baraka, watashangaa baraka, watashangaa baraka, hata yako watashangaa ukinuliwa, watashangaa baraka, watashangaa baraka. Watashangaa tukibarikiwa jameni. Mugantamba tinkobi. Kira nakororire abakuche kuja kuruma. Eh? Oyo. Naki. No. Namanyire obokong'u mobwate. Lakini obuya natara gochia hoteli moino aria, nanyora hoteli eria ekorokwa ng'a 360. Bono 360, babwenerete bamanye ng'a eproblem yabasoire, babashughulikere. Gose bono gaki, omanyete gokora omwana ogotiri konya mono manya ng'a estomach ebe. Okay, lakini tuendelee ama namna gani? Mumebarikiwa. Mong'anchire mbaretere amatera abere iga buna mokirete igo? Mong'anchire? Acha niwaletee nyimbo mbili mpya vile ambavyo mmeketi hivyo, kisha baadaye nitakuletea wimbo ambao umeuzoea kitambo kidogo, na nina nyimbo mingi nimeimba, nimetera matera mange taria machi none chae nero, lakini monkorere chae naweza pewa hata turungi, haina shida, bora tu utoe baridi. Okay. Basi nataka nilete wimbo. Kuna wimbo ambao nime, nimeimba album mingi na album mpya na sa kitambo pia. Watarangona ngotaranga Mambire ndete kowa unayale Mambire ndete kowa unayale Igor. Unakumbuka hiyo song? Volume 1. Albamu ya pili ilikuwa inasema Ebairanire batingire chigari igoro eh. Mbona moyo? Bantu ba Nairobi tari nina ngotebia, yani nilikuwa nasema eh, tulimbaga wimbo ikapita wakati huo. Kuna album number 3 nasema moibita taiti koiberwa na morogita taiti korora mbera nigekobwatia renda nakio orakore nigekobwatia renda nakio orakore. Nasikia hiyo song eh? Volume 4. Lakini nyomanye amatuko nigupimeire na indomanye ese volume 4 volume 5 endwari embe nesegi ya nyumba segi yomasata mokungu saa tatu na nusu egetiki Old Trafford Chelsea na Man U aye gaki torora torora abasacha baikaransete aa batige abang'ina batige mechimaburu chinyomba echi nchitwe ebirama ebi bitumete amange aro egento kiagerete ngatera ogotera oko baba echirani nkaonya tinagacha bono bono nkaigwa wuuwi wuuwi gaki gaki nyogotoboria gaki wuuwi ng'a omosacha oyo gaki taiteti omokungu egeka my wife okongasa naki ka gaki papa Chris gaki saidia saidia Ngacharoka rende ng'aki, ng'ende omochie oyio nkore ki? Nkore. Egento naroche tinkweba. Nkanyora nomokungu otacherete omosacha nse, akomoita ogokura. Omosacha iga butu, butu, omosacha are iga, natigire pa, mama natiga pa, gaki, pa. Omokungu oria Mpaka omosacha oria akamotebia, Abanto abwo gocha, epa! Omosacha oria obimbire, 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 nkaonchoka ng'ora, kagenda. Lakini ngatura korwa geita ng'a, we gwacha, inki bono mogokora tiga. Omosacha oria agateba, abanto abwo ng'a. Egento kiangosete mpaka ekarwa nkarosia ogotera, nkanyora mambia omosubati omosacha oria abimbete igaa. Echirani ekamanya komoboria naki James, kana atogire erieta, oboria naki chirani, gaki inki giakora ki? Nomanyete buna airanereti? Very intelligent. Aga atebete ng'a yaye negeita giakorete ki? Omosacha oria agateba ng'a negeita nkabori ng'a echirani yange nkombori mo moerese huyu jamaa alikuwa anatwangwa bono ki naigure ng'a wuuii manyete ng'a narebe okure. Okoigwa omosacha atwe eriogi rire nse natikire rende omong'ina natigire pa agwo akorwe pa pa ngateba my friend emechi maguru that's why nare tore gotera goteba ng'a endwari embe nesegi ya nyuma otherwise is a point because gento nkeria ekebe ense eye buna omokungu na omosacha bamenyete enyomba eyemo bataigwanaini one magenderero taiyo arakorwa Two, igo baramenye chiana, bare enyomba eyemo bakinere chiana. Bwana Yesu asifiwe. In fact nonya na abana gosoma enyomba eyio ne problem. Naende abana abwo goika na omoibori oyomo oraumie, oyobwate omosigo, either omong'ina aumie, lakini mono mono tirikwota na abang'ina bakoumia because omong'ina ere goika ang'ang'ane mpaka omwana akore ki? Aende esukuru. Oroche ekero omong'ina are bweka, na ekero bakobwaterana, ndiye ere rahisi omwana agosoma. Gete nekero abanto bakobwaterana. Lakini this inafanyaga nakota usiwai yaani saba mono kwabokire gose gwakore omwaka oyomo ebere etato enywomo yaye ere buya shukuru Mungu kwa sababu enywomo etware problem obokong'u bwasoire bwogo obonene yaani afadhali otakae lakini mobe moigwanaine na your husband okay gose your wife. Naende nachete nkabuga kare nakaete ng'a abasacha nabwo ababere lakini nachete nkanyora ng'a nonya chinyomba chinde abakungu nabo okonyora babwate problem. Lakini igo timineti ng'a abanto mbare bare perfect because ase naro okonyora omosacha are omuya omokungu akorete ki? Gose kwanyora asegete omokungu are omuya lakini omosacha gotongwa mbare bare goteba ng'a abasacha ng'a nabatiri kidogo nabo nancherane ase ensemo gete lakini rende saba mono enyombo na enywomo yao okoboko kwa Nyasae koboo. Efamiri ekonyara gosuka buya nefamiri yabekire oboroso ase ekanisa. Ekanisa ngochenchia ere ebinto ebinge. Ngokanya ere omoika omobe, nkochenchia ere ebirengererio bi'abasubati na ebi'abasacha boigo. Amen. Amen. Amang'ana nare noreta omogaka ogocha omosoe ase obo, buna omosubati onde naigwete agoteba ng'a gaki inche omwana oyo osinyire, ng'ina buya arakana kobwata ng'a eh, ekero ngoteba aba, ekero omosacha oyio ogontebia ansinyire ekero arenge igaa, kasinyete, alikuwa mzuri. Korwa akonywomete agakoira Nairobi okamogacha oo, nario asareka. Bono aye genda, keria gwasimegete ogesere Nairobi. Naende omanyete omosubati oyio agaonchoka agateba aro ne point. Ekero ng'ina biara otebire ng'a onye osaregete tari akorete ki? Naye gwakora ki? Gaki oigwete ng'a abwo kuna suluhisho? Aro abanto ngosoka bare nabo orasoke baka enyomba ende my friend. Yaani kore Nakuru riria ogocha okwebanga naki ogocha. Yaani okabiara akobwata igo orasakara korwa iga Mary rero bainyoire gocha risabu. Ogocha gokwania okagete ng'a okwanire bakamaa lakini aminete ng'a gokwania etahabu eye iga gwachete bwana. Eh, rituko mogokwana mogoseka neri rioka mambia ogochakire. Nonya enyomba eyao ya nyakomo. Hmm? Nakaa tu Nairobi, Nairobi, Nakuru tu, ndio mnakaa. Timotora abo tore iga torabogete. Tinoyagete amaguta. Yaani ogochencha bagakwarora ng'a nonye otararia nka emechie teyire boigo. Saba Nyasaye Mungu akusaidie. Wacha niimbe wimbo ambao unasema album namba sita ni wimbo ambao unasema tara e tara ara ole tara ara e tara oria ararete gose abogete aya abogete album volume 7 ni album egoteba ng'a Yanga boge kaboge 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 Mwana bwende volume 7 Ayiminto Ogotera okwo iga Nyasae one. Na hii song imenipeleka ime, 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 iliingia watu sana na kwa bahati ikaingia pia kwa wakubwa wetu. Nimeperform wimbo huu mbele ya president four times. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nateba ng'a amaene Nyasae nkorusia abanto nsa okora ki? Naimokia igoro. Album number naikire 8 8 ndio inasema kitendawili, si ndio? 9 iya getendawili mbekero gotara kongo chake 8 nere goteba getendawili naki ekumwata gotara kumotaraigwa alafu number 9 ni nyangi manyara alafu kuna 10 na release next month wimbo ambao naendelea kuomba Mungu anisaidie. Kuna vile nataka ikuje ina a different way, lakini iwe ya kipekee, ikuchenge na ikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Acha nianze na huu wimbo wa namba kitendawili, namba 8 volume 8 na Bwana Yesu akubariki. Kainkorusio momura obwate chigurwa monyegerere Yesu monyegerere Yesu momuna bw'ekebega omuna bw'ekebega obwete amakweri ayaye aya last time ekero natera natera nirimba aye minto aye minto irero ndero amanyuiyano na umoja twadumisha Kenya tweteneneire na netwabeire amanyamasi oyo noro omwana oria chisukuru chiaito chiatorierete Urithi wa Kenya mababu zetu walipigania hakuna matata Wakenya wote tusonga mbele Uhuru akoraga nada gochia omwaka nakwegeka Aki tokogakera enkobi gaki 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 gaki. Aye, my brother. Abana baria bamito Acha nikwambie kitu. Noche nonye ngonya gotera iga. Noche nchire konya koruta omonwa, kando na kobaka Nyasae, omonwa noro okondagera. Naende oragere baka abana bane. Inki omanyete emineti? A talent, talent pays. Halo? Noigwete? Lakini tari etalent y'amaru. Abanto bare abaaki omopira, abasae mbaria abagwaka omopira, tokwa moyo. Suguma because abanto bono iga bare amatachiri in the world ne chifootballers. Onye kokominyoka, minyoka aye. Monto naro nonya nere obwate ebia e- e talent ya ebiasara. Konya kore omonto gete araonie amagena iga atire esipidi sana. Kore omonto nabwate etalent, Mungu alipea kila mtu talent, chunguza talent yako. Go Mungu hutumia hiyo kitu. Mungu anaweza tumia hiyo kitu. Tupi. Lakini nanche otiso sukuru inatemete gasi. Because by the way I'm a graduate because you know ma'am I have two masters na PhD and one degree because we standard degree that's not a joke. Mati vitu vine mwamanya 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 kusema no gaki can I prove my degree Tego ba marara bagatego ba ba prove can I prove it Monto tai aye standard ore ore form 4 liver Oikaransete iga? Monto ayaye university material iga, graduate nkeria, lakini atege aikaransete ategerete, ng'o inche nkwane, amaene oti. Nyasaye gokora are ki? Eh, wacha nikuchekeze. Ma'am, function ikafanywa pale Kisii town, Kisii school. Sasa wakaita sijui ilikuwa hii sijui ilikuwa forum hii ya maneno ya economic something like that. Then wakaita maprofesa na madaktari wale watu wenye wamesoma wakuje ku, kuweka mawazo pamoja. So mimi sikuwa najua hiyo meeting na sikuwa najua hata kenye walikuwa naongelea, sielewi because hata walikuwa naongea Kiingereza ingine sipati. Ona ase eng'encho ore ase abanto okonya gokora lakini egento bagokwana tokoreti ki? Toigweti. Bagotombora bobe ebinto ebio nebiabo. Sasa mimi nikapigiwa simu nikaambiwa are you Douglas Otiso? Kore igwa Douglas onga simu. Ngateba yes. Akambora please we want to invite you tomorrow we have a function somewhere and we want you to come so that you perform utumbuize watu. Ngateba ng'a naki, egento ekero ki'Omonene ang'ete, akamboria, Can you confirm? Ngateba, Yes, I confirm that I will be there tomorrow. Mambia yane nkaimoka, nabwate akagari, ase inche nakayia, lakini rende nkaimoka na omomura one, togende oo. Togaika bono amang'ana aya. Togoika oo tokonyora bagochiga chiga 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 gati y'akamura karia karia atwate nga kabisa kabisa yane gochia chicha omoino gochia omoino kabeka moino aria kamanya gosoka korwa ime. Buna nasoka iga nkonyora abankwana gete bagocha bagonkwana hallo sir enchera eria nkwane ng'a sir kaonchore ebigoti ndore sir nare korwa akanyora onde taiyo na omoisia otwacha nere agoteba eh yeah yes eh gotamanya egesongo Aye manya ng'a yeah, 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 yeah. Don't worry my friend. Omanyete abanto mbare bagonseki sana. Nogenda hoteli, onyore engaseti kere hoteli ebekire aria eria ekoragorwa yabera hoteli. My friend, tiga konyebachera. Nyebwate nonye tomanyeti gosoma. Nyeigore. Igora, igora. Aye nerigereria gochia. Gokorora ase egari ere kabiri Eimanye egwete. Tebia oyo ore jirani naki egari eye ngobe yagwete ere. Ase eng'encho abanyete gosoma nabo bagoteba ng'a ee neri yagwete mai mayu ekero kwamanyire mai mayu yagwete. Oyo ogocha next motebe ng'a egari nere abwo yagwerete mai mayu ebakomanya bonsi nomanyete gosoma. Aro so kwamanya naki okomenya obogima obwo ense eye. Aro you know Wakati walileta hii kitu inaitwa SGR the first time tulienda na hawa watu vijana wangu, so tukafika pale, kuna hizo protocols zenye unafuata ndio ufike, ndio mpande hiyo gari. Sasa kufika pale omanyete na egento eke, lakini aba bonsi pi tore nabarabwo bamanyete ng'a Otiso kera kera chingaki amaete kera egento Bono tunaingia timbaetibwati network pi lakini kono ntakombori eh daddy sasa hapa tunafanya namna gani nabatebia hapa don't worry tunaenda hapa yani otamanya because naye hope tokobatebia ng'a obe twakure omanyete abasacha bande mbagonseki omanye korokoro yatire kwamanya gocha gwatebia omokungu naki ah karemesia intwe twakure bure kabisa omosacha korokoro neika 300 kende tobwati mobuke eremie inche nyomba agote ng'a eh Omong'ina ere are nautia pi. Nauti pi abenchire onye omokungu konya twabwenire. Yaani lakini lakini eri nedalili ng'a bwango natenenge akibori tingoirageka. Ati omosubati oba otwara ho. Onye nkori nyomba motebi naki akabosinga atigara gasini eh tokonyara korwa motebi ng'a onye ntokorwa ngakobera ngori eh kwachaka ng'a lakini onyorete ase twaumeranete nyakorosia erongori baba lakini rituko riria buya kwarenge nyakorosia erongori konya kobokia estori nyagoseka onyagoseka mwabeka rikairo gari tobwati esukari kwarichaka ritirimokia egekombe menta ekende ote omong'ina naye menta omong'ina omwana ere okonyora onywe mama menta estori barara Aro, bono oche otebie omokungu nyomba ng'a obe twakure, naende naye risacha naye otegemeire enyomba enge taigo yakure. Naki ekero abako abasacha bakora amo naki, soka buna abasacha bande okore ki? My friend, nonye kiaborire pi, ten bob kwanyorire etera amato aria igoro omosio ten bob na omotambe. Inchuo riria abana bagotuma ng'a daddy daddy batega kaa chini kata kata miwa. Omwana gagoaka omosio korwa igoro abakansa orarire. Takonyora ng'a taragerete okobwakire. Ma bono naye kwamanya ense naki abanto bakomenya. Boria tari omore nere ng'a kwamanya naki abanto bakomenya. Halo? So nikaweka gari kando, jamaa wakaniambia kuja. Nikaingia huko ndani. Mongwana ere agantebia follow, lakini agakorera ng'a follow me, nkamanya ng'a nonye timanyeti gesongo amineti ng'a mbwati ere. Bono yaa bwata ere mbwati. Akamwana oyo ore magega nimanyete ng'a timanyeti gesongo koyo ere nere bosa aye mbwati. Rrrr togasoa ime. Bono nakaete ng'a nkoe nanyore abanto 30, 20, nkamanya gosoa orime ekire tekiri. Abanto ebabwate miwani, karamu, nkaigwa ng'a ase konya narete nkoratera ande ase abanto abange, lakini ngateba ng'a ase nachire, ninkenye ng'a nkaeta bono nkonya gochobereria ebigoro. Ekero naeta eraini ya kabere, eya gatato, eya kane, nkarora tinkogenderera. Nkarora bono tiga ng'erigerie ekerogo, nkarora ebirogo gete bibere bitato iga. Ngateba akamura kare ng'a twambe inche. Buna toikaranse igoro agateba no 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 sir sir please follow. Ngatebia akamura aka ng'a yaki abeire follow. Kara kogantebia gancho yaya follow aye. Nkamanya nomanyete ase nachete nkagenda nkamanya goikaransa bosio ase baria bono toche abanto baikaransete korwa bono baria bagosio bosio. Nkaegwa ekerogo ngaikaransa. Bono amagoso bankorerete ntebe, lakini abanto baria mbangoserete. Bagachaka egento ke bakoroka ng'a introduction. Oyo agatenena agateba am so and so professor, sijui my first degree I got from London, sijui bra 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 Kenyatta University, agaikaransa. Oyonde ra, nere I got sijui from where, PhD bla bla bla, agaikaransa. Nkarora abanto aba nepara eye bagocha. Ngoikerwa aa, inche ngoteba ng'a I got from where, PhD degree. Ngateba ng'a aah, ekero bandangeria mbamanyeti, inche bagoika aa banduke, baria basomete bagenderere. Ekero bangerete mbataete komanya, bagateba now next, bakang'a emicrophone. Ngateba ng'a inche omanyete bandete amo amaete amasomo ane, otisa aa nkwekong'ia. Lakini narote ng'a aye engaseti tema gosoma nonye tomaeti. Ngateba ng'a chwa! Ngateba, igo ngokwana keria manyete. Kiswahili ni lugha ya taifa. How are you ni? Bakaga nimaete egesongo. Nkabatebia, mimi naitwa Douglas Otiso, mimi ni mwimbaji. Kuna song nafurahi sana wakati naimba na watu na marafiki kama nyinyi. Nkarora kore omonto obekire erwati ng'a oyo twakaigure egesongo ng'a oyo arete egeswahili. Nkabekerwa ogotera, eDJ naende yebangete, eDJ nigo egankonya. Gankonya bobe. Ekabeka ogotera okwo, Tirikobwatia baba ngai kwarure ah, chiprofesa chikabeka ebitabu inse chigachaka Tirikobwatia gaki orakonye gaki ngai buya gaki Gatega Yesu oprofesa bono inakorire nkabatebia thank you bagaikaransa bakairiata gate ng'otiso Nagaikaransa ne chiprofesa naende chiatena chiaka chinkobi, bono none mbuya mono gwakonyire. Inche ere omonto nachire esukuru, ntaikaransetie ekerasi. Naende buna nakora go perform oboprofesa bwane bokaera. Nkairana ase oria ondangereti nkamotebia ng'a eh, toigwananete 30 minutes perform one song. Bahasha igaa. Ngateba ng'a ayee, profesa mbaraakane, inche naakanire. Ng'o am I not a professor? Nkeremia naki eprofesa ya 30 minutes nonya omonyagitari akorangerigwa ore ore omorwaire for 10 minutes ebesa yakorire ki? Nkabatiga abwo. Ninkwana gochia maate ng'a nagotera ng'a Omonene one, inche ning'o? Abanto aba natereri mbamaete ng'a who am I? Kumbe Yeso namaete kobisa ebitabu biria bitarasomwa, obeke ebiche ng'a abanto bagokorora bakaga ng'a this man is a graduate. Lakini nachete nga graduate because ah, konyora Yesu gaki igo tingraduateti. Yeah, nachete nga graduate, bono aye nigo ase ogosaria emicrophone. Mimi sijakuna, mimi nilikuwa na tara. Omanyete Musa nabo nkomanyete, Musa nabo nkomanyete aye. Omwana one omokabara, Eh? moe bibe tiaende. Naki erakwane gaki. Eh? One, two, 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 two. Tengeneza hapo tu. One, two, two, two. Two. One, two, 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 two. One, two, two, two. Ama angalia hapa ama ni hiyo waya imeshikana hapo tulikuwa tumefunga. Kai nkorusia omomura obwate chinguru amonyegerere Yeso. Monyegerere Yeso omomura bw'ekebega, momura bw'ekebega obwete amakweri. Tabarane chindugu chiane, Yeso nkorusia are abanto aya. Monto tabasi gokong'aina na tobwasi kweng'aina ituko rinde rionsi. One, bwechaye. Two, okwomore. Three, orengererie korwa ense eye. My friend, norwa ense eye banto mbari korora hasara. Ogokubarire rero, mambia bairane mogondo. Onye gotagete komanya agantoria amatanga, lakini ntoragerete gose ntoraragere. Aro, kwanza buna inche otisorie naika aiga, nanya koboria ng'a gaki ase naroroche bakobanga ekende, nairwe gochia naaka kende na omobere oro goika oragere, lakini oyoraire nakorete ki? Manya mambia togokora amatanga, na chigari chire isiko chire ang'e arubaini, buna togokora iga, obaroche ng'a ah kuso tutaona tutaonana, iga amatanga akorete ki? Aerire. Igo tobasi kwerengera rituko erimo ng'a nokwe, do not despise yourself na usikufe moyo mpaka ufikirie kwamba hauna haja ya kuishi hii dunia. Ishi maisha yako, shika Mungu hivi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Omanyete rinde abanto batebire ng'a Otiso nakure. Kirete isiko iga my friend. Nkanyora eanti yane narara juzi. Asibete ereso iga agokura ng'a "Koi, imwatokorera iga inde isiko. Nkare gosoka na gosokia inde amache inche gwesibi, nkonyora ogokura korwa maate ng'a buna ki? Ngosira. Bakare gocha tandochi. Okure kabisa mpaka abanto bakumeti naki ng'o ogokura gochia rogoro aa. Ki omwana one tari gwatora rieta. Mwana one oche tari gwatora rieta. Buna agoika iga agakumia naki bono ogokura onde tari gokombwata ase. Akamanya gosianya ng'a sia. Akamanya tari ki? Tata omwana one. Moyo ore. Omanyete ng'a sijui komoiraneria ng'a ee. Because gento keria ekebe omonto aborie ng'a aroche eye neng'ombe naende aborie ng'a hii ni ng'ombe. Bono akobori moyo ore ng'a sijui komoiraneria nkamorigereria. Aunty karibu ya akaegwa amache akanywa akora. Akantebia, omonto onkoreranire, nkamobori ninki? Eh tiga nkwane rioka, eh kwana. Ebateba gwakure, ng'o? Alo? Ande aro ginkirete iga ngakeigwa egesa. Mwaigwete egento eke? Nkaigwa egesa, nkaigwa ase gete, chireti chiatangasire, nkirete iga, nkonyora esimi korwa egesa, Hey, alo, eh, ng'o ogokwana? Otiso, eh! Aro shetani ashindwe. Wacha niimbe mambo mengine nitawaambia baadaye. Nipe hii song, nipe hii song ambayo inasema egetendawili. Bogimobo, bogimobo, bogimobo ng'aui. Tagara bataroko. Nilimba huu wimbo kwa sababu wakati ule wa corona niliona kweli unabii umetimie. Kama nchirie konya mokoranderigwa sani one enye ng'ende togokwana nonyorigie kobore. Tukerimo nomonyoka none kanisa ye sabato. Origie omorisia nonya omobasta akobore. Origie fata akobore. Muna abanto barigie ababasta chikanisa ime bakanyora ekanisa esiekire. Omobasta agoteba ng'a inche nachete elifu ase eng'encho eserekari yakanete ng'a hakuna ibada. Kuna siku itafika brother, hakutakuwa na nafasi ya kanisa. Kanisa itakuwa ni wewe na Mungu wako. The day is coming when watu wote marafiki zako wote mokoborani ng'a ng'ogotokonya okobori keremensia nere okobori ng'a baba cheni yani mokoborani keremensia cheni bwari keremensia cheni bwari werra abwo because hamuna solution. Wacha nipe huu wimbo na Bwana akubariki. Nipe, nipe wimbo na unipe na speed, unipe na sauti mzuri. Kira ging'angete nogotera neriogi riria rinatererete studio. Nipe sauti. Gaki Nyasae bori nkire ki nikiandusi bono. Gaki ntererie abanto batagwakana amaiga ki'Omonene. Haleluya. Ikiandusi echiro nachama. Pigia Yesu makofi lakini. Uh, did you get something? Naamini kutopiga makofi ni vile wimbo ilikuingia mpaka umeget something eh? Rituko erimo norere ngwakorete ki? Kwamanyete. There's a day my brother, my sister, orarigie omonto agokwanere obuya bwa Yeso, lakini it will be too late. Hallelujah. So, niendelee ama namna gani? Mokorosa mwantebi. Ina bono asoe mabu ndare gose nsoe moino aria. Eh? Echange. Omorwori agoteba ng'a ere ataete gochencheria. I will change. Don't worry. Okay, tuendelee. Hiyo ni album yangu volume. Volume ngapi? 9 eh? 8. 8. Nilete ingine mpya ama nilete wimbo wa kitambo? Nilete wimbo wa kitambo kidogo eh? Okay, wa kitambo kabisa ama kitambo majuzi? Kitambo majuzi eh? Okay. Igo igo ikabe chenjie. Raigumura bataro. I mean to. Igero ndero. Ayekia baba. Amani uwiano na umoja twadumisha. Kenya twiteneneire ino twabeire manyama. Oyo nawe mwana uria chisukuru. Ah. Naki gwakora. Don't tweet. Don't tune when I'm tuning. Orale. Aye, wale ambao wanatutazama kwa runinga ya Otis TV, hapa tuna hoteli hapa karibu inaitwa 360. Yaani hapo ukisikia kunywa maji unaenda 360 iko hapa. And this guys 360 mtapea watu wa runinga namba when they have functions like this one, wawapee kazi ya catering kwa sababu naona mmejipanga. Hawa watu ni wazuri eh, wanajipanga lakini rende turungi arotonyore turungi tuyu tunywa tunywe chai bukia kambe onkara eh ono bobo gokwana gokwebisa gochinse musani ona gwakwana ase togokorora alo kwanya korora omonto oria okobona eh okoimokia ebigoti kuna kitu mtu aliniambiaga ogenda hoteli omanyete ogenda hoteli abasacha abange bakoenda hoteli okonya batindiete we barata bigisi bekorete aye be wapi sosa mwaye bwoye egotinga aki omong'ina eki gento nkeyo gaki omong'ina oreta oria oigwe ng'a taigoteti osinye goteba ng'a tigara because nyomba amang'ana abo bakorete ki bobare. Okay, wacha nilete wacha nilete song moja, wacha nilete song moja. Niko na songs mingi. Kuna wimbo ambao nimeimba ambao unasema balire nyama batutigira maua, na nataka kuimba huu, nikubalie tu hii, alafu nitaimba hiyo change. Huu wimbo ni wimbo mpya pia, lakini nataka kuimba kwa sababu abantu abange bakura omoyo negorogoro negorogoro ya maene abantu aba tugochigochora bono eraundi eye kera omonasiasa na hoteli yaani gagokwana ake iga kwanza buna abakoboria obogabana akoboria ake igo batebi chokera hoteli lakini hoteli yabo teri goetana mia mbili gwaka gwatenga gochika korende itari it's not my worry my worry is engaki eria obwenerete gogotetea are not barabwo boka bakoirwanera that's why nikaimba wimbo ambao unasema bariri nyama batatigaira mau bariri nyama batatigaira mau Kwatero. Umesikia hiyo song? Acha niimbe. Obe! Na wasa. 150 yaani. Nimebwata jibibiti bifiti kyo. Okay, wacha niimbe huu wimbo. O o o i eh obe obe obe. Niweke hiyo song alafu kisha baadaye niimbe ile yenye wanasema niimbe ndindindi baba muraba chete Nairobi. Bantu ba Nairobi ba? Anya mbaya natira. Anya bara wanatira gotera nitaimba ile wimbo siku ingine. Unajua hiyo wimbo ili- ah, ngoja. Unajua hiyo wimbo ilifanya ni bantu ba Nairobi bakong'o bwa eh otumere lakini Nairobi Lakini rende abana ba minto akina maene gose na oborimo inwe mwanya korora gari ebegete gochanga mwanya korora aba rero mba advance ere chigocha tata na ebuti bamanya goika naro kwari mosani one asoa baragera eri noro ebuti ase bagosoa koba serious ekero baikire ake eng'anga eri bakoba serious eri bakonyora nkwarenge ebuti eri bagocha tikeremesio baba eri baigotire. That's why nkobatebia naki. Abana ba tata, when you are alive, rero bw'eng'encho, ekero gwakure bakoranire. Roche buna toikaranse aa, mbora bono twanchaine, ase eng'encho tore moyo. Tunga na nse agochaka gokora ng'a oyio moikaransete nere agotuma futi nane, hey, kiamuda, iki, iki. Endurume. Alafu togokuna iga, toigwe gwatirire, nkobeka egari eye yane ntebe ng'a mokobe gochi gucha keroka no ang'e. Togoika aria ang'e na ichuni, omanye gwasimora ng'a atia! Ebagoika ekogenda. Batageti monto otirire, naende akore ki? Ache. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Gaki tiga narabori tari bobe. Mama tarareti? Lakini moraigwe kobaria goteba ng'a Bwana Yesu asifiwe, kore omonto akonfirm ng'a nere. Eka yabe eye, eka yabe echi, emate epara ekoba ye chikatabira. Gotobwate abang'ina abe emiaka yachire, gokomorora ng'a ebreki endaga nichuni gari. Nari akobori ng'a nkorota nare gose egento giapenire. Aro, Bwana Yesu asifiwe. Namang'ana onsi nobogima. Monto taiyo otagete oyokure akore ki? Aboke. Lakini Yesu ere nataete aba- abakure bakore ki? Aboke. Omong'ina oyomo mogakora agasira agasoa korera, Gaki, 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 gaki Omonene one gaki, ngigwe nkorera iga gaki, ngwe nkong'ira, gaki ere atigare. Nyasae akamoigwa amasabo. Agacha botuko akamotebia, Bono omong'ina naigure amasabo, kwarerire sana korwa mosongo. Bono arorire ng'a mimi ni Mungu ambaye nasikia amasabo. Bono ndaete omogaka aboke aye orare. Ati, Hakuna kitu kama hiyo! Ah! Oyo okure okure tata tiga machezo okay. Okay. Buna imore nere mote ng'a jipange igoro nero. Tuendelee namna gani? Nkogenderera tore? Kende togotera kobarire enyama batotigeire bono gaki in fact it was this year earlier, earlier this year mwaroche egento ekio chitibi arakore ngiakorekanete Kabgateti lakini ngiakorekana na Nairobi kwanza ase aria bosigete city mortuary mongwana ochire obekirwe maria enyomba eye engendu orarire. Abanto bachire bamaete riboti ng'a Gusii okorire ki? Orari. Mwenda zake. Bono abamura mbare aba bagocha banya kobanusa rende aria, banya kobanusa rende banya korosia ng'a mwenda sa baenda sake nabo bakotimoka igaa. Mbakire banya koigwa obe! Baboriga eh! Nkorwa nkorwa araria, bakamanya konyora mwenda sake obokire are amang'ana aya, omongwana oria abegete chibuti chia green. My friend agatira egari. Baria bare geita bakaboria ni nini? Mwenda sake bakaboka. Ah! It was a, it was a problem in city market. Omwana narogoro kochanda twamete nare chebira tari. Bagachigwa akachikarata echi mani. Echikoro kunapata potea. Wekerea wekerea wekerea. Akora amagoso bagachigwa ibere omosigisi. Omosigisi akamanya gokura "Ooi! Torinde tobarabishe. Abasigisi bakaboria araria ate aba. Tata agakwa amagena bakagaichora iga. Abasigari bagacha ne andro bagateba monto takoruga agachia ase amagena aichire iga ogenda ase kendete. Bakaruta ase egari ime bakamoira Kabugatete okure. Mogache. Kagacha. I don't know what happened okora ng'a enkoro yachete gotara bamobekire egakora esabari ekairana. Gochana tiga ataboke. Ogochukuna naki bono nakenda iga. Clemencia. Ekwaire orangete bwensi. Ah, konyora ng'a yaya gaza iga. Ah, gaza are yaya. Ogochi. Egesunte. Eh. Ah. Akarengereria. Akamanya ng'a noga asende. Ah. Ah, nase bari baenda sana. Naki bono ngokora. Anda omo akamanya konyora eriboti ng'a baenda sake ki bachire. Bamachani baboke bagoitwa. Akamanya ng'a inche bono onye narure ase baenda sake Nyasaye tiri koira noo. Akaganya omanyete ne hall. Mwenda sake onde orarire nkoretwa are. Ochanda akamanya goaka eriogi ri'ekegusii. Owe! Obe! Omanyete ase hall eri, riagoaka ng'a obe! Agosoka amariogi 49. Please, Noyo noyo ogosuguma mwene sakera riria asoire aokirie etaya. Ah! Gotenga batenene araria. Onde taiyo otagete tata oyo okure aboke. Agatiga egento keria aria. Abarenge geita rogoro bakoboria naki socha iko niri nani iko namna gani bateba ah babokire bonsi pe. Baria bagateba huyu ni wazimu to confirm. Bagocha ekabira eye bamanya oe bobe eh mbonsi mbonsi mbonsi. Mchanda asogete botuko saa tatu akararia akabararia akabararia agachocha birate nokogoro Gakanyora ntobutete chisamiri. Nabegete chianga. Agaika bwo agaika bwoye akanyora abanto mbabutete babutire baka omorero tiri gaki bagosomerete kwebanga. Ase omorero omorero oyo konya nkwerigeria are bono otimokire. Ekero agacha akanyora noo bare gaika korwa aria agaeta etirisa agasoka mpaka akanyora endagera yarenge oo agakuna. Akaigota riria aigotire, akasibara amache, akamanya gosoka. Naki bono mobute ta. Ah! Ah! Omochibu ochete korangeria ebarasa mambia. Ekenyoro ekio mpaka nonye nonye ereti yaye nkobuga yanchete off. Igo toigwa omoerio omunyogete nigo abutorete mpaka chiwaya. Yanchete goconnect bwami bwaki. Omogambi akorangeria ebarasa ng'a makosa imefanyika. Magosa abeire. Magosa yake chanda nyomba are. Kore gagotwerete aba nachete agasira. Lakini gakoeresa story it was very so nataka kusema kwamba when you are alive ndio wakati wako wa muhimu sana. But wakati ambapo utalala, my sister, my mother, my father, the fathers who are, who are here, rituko orarare igo okobaja buya. Ekero gwachire ense eng'ao, ekero gwachire ense eye eng'ao, it, it will depend ekebungo obwate nkekoigorera osoe enka y'amaya gose ekebungo eke kera kerageroirwe ase enkoro gose ehora y'omorero na ey'emechando. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. And this nikisema hivi hata kama tunacheka, take this ni serious kwamba kera omonto ngokware lakini ebange korwa bono mape mapema because huwezi jua twensi negari torindete tokomanya ase egari eraike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Omanyete rinde ndaire nyomba nkarota ng'a Yesu ochire. Ekero narota ng'a Yesu ochire lakini bono endoto eye tebasi gocha kabisa. Nkarota ng'a Yesu ochire, my wife ochire natigaire. Bono naende kinde ase endoto ngachia gokuneka bibiria, omanyete ngataboka. Ngochia korigia borere, nkanyora mosubati takoreti ki? Endoto eria ekaba real. Nkamanya ng'a Yeso okorire ki? Ochire. Ekero ntagete gokura ntebe ng'a Yeso gaki irana, nagokoreire emeremo emenene gaki tontiga. Nkamanya konyora okarika igoro egesieri. Nkamo Tobasi gosoka rinde aye bweka, twanture twakobana. Lakini ngotebie amang'ana naigwete, enchera nachandegete ng'a Yeso oiranire. My friend, gateba tiga ndinde okwegena kobo mono. What I mean, saa hii unapoambiwa ikiwa prac eh, ikiwa theory unaiona unaweza ichukulia kimaanani, kesho unaisahau. But when it will come practical, unajua ikikuja practical it, inamaanisha imefanyika na hakuna reverse, hakuna vile uta reverse. Mate ndoto ekero kwanyora ng'a nendoto yarenge nabo okorema ng'a lakini mbwate chance naende yogokora ki? Lakini ikifanyika brother, that day hautaweza kureverse. My sister, hautawahi reverse. Amen, hautawahi reverse. Kwa hivyo gaki ng'endete kobasora abana baminto, abatata na abamama bara gaki kwanyora ribaga riokomomanya Yeso mobwate. Onye toramanya Yeso, genderera komorigia mono, mobwate Yeso oyo ase eng'encho nere ekebungu ki'obogima naende ekebungu ekio nakio oganetie. Haleluya! Munanisikia lakini? Aye nonye esabato yagosinyire genda Catholic. Onye Catholic yagosinyire PH kwanza PH nere era soa PH. PH kegosinya igo naye nobwate obokong'u bwao change mono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tobasi komocha oboruoti bwa igoro. Mbingu inakungojea. Tiga nde togotera gogoteba ng'a Oi ei ui ense eye iga yokire omorero. Boreria abarai naki gose ngokora rende. Boraria abarai, naki gose ngokora rende? Bogima bwatirire ase omotaka ataike, bogima bwatirire ase omotaka ataike. Barire enyama batotigeire amauga. Mbekere egento eke. Mweke yo wimbo. Tiga nkure ogotera okwo maya gotera echange. Omorwa naro aria otaete gochenjia. Sani ore tintera echange otigare ase kware. Tiga ntere echange ochencherane. Sikiza huu wimbo vizuri. Sikiza maneno. Sikiza vizuri. Igwa tata amaguta bono 160 egorogoro 230 yacha goika gesese ya.